Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqnan aqyuif aqnyir nae yadzoer lar-euq mirnae laqkhaq caer mya. Iqnan nar, jawrnan dzeur-euq smq nan keuvlar maeq de nar, uqcif paw naqliq shif laf keuv-awr nae, yaerdawq khawf-eu aryamq-anr ngaq nae tiqkawv lof-aer dzoer-euq ma. Yawqjawr yawq nar, nar nymrcif nar, naqliq shif laf-anr nae danqbae-awr nae yawshuif shuif laer dzoer-eu jeq pyeuf-eu ma. Iqnan aqgeu jeq-eu aryamq laer taepar ngaq laer aernar, iqnan nar, ABSB dzawq-eu deuq ngamaf gardeur guiqlanq dawq maeqdzawq-awr javle. Iqnan nar, ghaqkhaer sanqbof tiq ghaq deuvma tiqdeuv laer yurlaf-awr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq yurdov-awr nae maeqdzawq lar le. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir heulof kurcawq ma. Ngamaf gardeur ABSB dzawluf-eu deuq aqjox dzawluf nga laer, aqgeu tiv-anr aqjox janrluf nga laer aqyuif aqnyir khawf bi hawgeuf-eu jeq pyeuf ma. Nar gardeur lar nae ngaeqdzawq lar-eu deuq khawfni aqyawfmaf khawfni mrdzaw shar dzawluf-eu deuq jeq pyeuf mae. Aqdir aernar, aqyawfmaf saqlaq saqlaq ma mae. Irkanr jawr nae Kalizaq armur-anr saqlaq geuf-awr nae sheuqghae luf mae. Aerlawr khawfni aqyawfmaf paw-awr paw-aer laqhmr, pawqtsuif geuf-awr nae maeq-eu laer aer-eu, lairsawq paw maeq-eu laer aer-eu teugar teu nar, yawcuiv ngaq janr haw-eu nar, nymrcif nar gardeur-anr, yaerdawq khawf nymr gardeur-anr ABSB dzawle mirnae gar bi janr dzaw-eu laer heulof-aer aryamq taqdov taq-euq ma. Nar gardeur hawluf-eu aqyuif aqnyir aqgeu ghaq maqkaq lawr, ABSB dzaw mawf mya laer nar, dzawle nya mae de. Aqkar arcuiv smr khof yadawq nga siq lawr. Nar gardeur dzawle nya mae laer heulof kurcawq ma. Nymrcif nar dawqtawvluf oeq ghaq maeqdzawq lar aqyuif aqnyir-or. Oeq ghaq teugar teu tiq ghaq-euq naqliq 30 peuq laf laer heulof geuf mae. Dzawgeuf-eu ngaq jeq jav-eu mirnae deuvma tiqdeuv deuvlan ni yangaeq yasawr-eu mirnae lawr. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-anr heulof-aer kurcawq ma. Aergar nymrcif aryamq maqbi smq-eu gharduq lawr, ngar heu myaq myaq maqpar ngaeq ma de. Gardeur-anr ardanqbae ghaq nar saqlaq ma arba laer kur-eu mae. Aqyawf nar parhiq aqkaq-anr jawr-awr nae, aqyawf laf-anr gaqfae pantaq-awr nae aqyawf khawfni Miqyaer gaq-eu tiq ghaq pyeuf mae. Nar aqyawf gardeur jawr nae Miqyaer-anr jan-eu tiq ghaq pyeuf-awr nae aqyawf gardeur jawr nae Kalizaq tiq ghaq laer geuf taq nae heulof jawrluf mae. Nar-eu mirnae haeqgar aqyawf-anr yabif naeq ma. Yawqghaq navluf aqyawf-anr haw-ir ma. Uqduq tanq ma lawr-iq dawqcawq puq ma. Miqyaer ghoer gaq-euq lafkhoer aqyuif aqnyir yawqghaq navluf ni, heugar dzawr-eu deuq maqaer, irkanr paw dzawr deuq maqaer, yawqghaq navluf dawqcawq puq ma lawr-iq. Iqnan heugar deuq baenae dzaw yamq pyeuf-eu mirnae, mrdzaw shardzaw lar-euq jeq pyeuf ma lawr. Iqnan-aq, ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 10 lafkhoer nae aqdui ha dzawgeuf lar ma lawr. Aerkhawf maqkeuv ler khoer, ngar ngaq-euq tsawrmyanr jawqmaeq aernaeq ma lawr-iq. Ngaq-euq tsawrmyanr nar arba ceuqmuiq laer kur ma lawr. Ngar nar zawqjir baw-awr nae ngaq-euq paeqzaq nar argaq ceuqmuiq laer kur-eu mae arlawr. Ngar nar zaqyo aqli zaqyo smr ghaq jawr ma arlawr-iq. Nar jawrduq nar paryiq kaq-anr jawr nae, kapae-eu saeq pan-awr nae jawr ma arlawr. Lanr garfae arlawr-iq. Tiqghaq navnav lanr garfae laer aqgeu tu laer maqsiq nya arlawr. Paryiq kaq nar ghawqmya puq jav mirnae arlawr. Aerkhawf ni buirkaq yawdzoer hmq aernar, awr laer tiqghaq navnav nmr gaq haw-eu paq lawr-iq. Teumirnae yawqghaq navluf ni heulof dawqcawq puq ma arlawr. Heu nar ngaq paeqzaq-euq zawqjir pyeuf ma arlawr-iq. Iqnan nar ghaqkhaer deuvma 10, Beqtuvluv hawr nae Gorneqlir-euq garkawv-anr nae dzawgeuf lar ma arlawr. Heugar maqkeuv ler khoer ghaqkhaer deuvma 9-eu lafkhoer, Sawrluv Miqyaer-anr janlar-euq garkawv pyeuf mae arlawr. Aqyawf Sawrluv aqyawf Kalizaq-anr baenae saef saef-aer tae tae-aer Daqmaqsaer meuq-eu baenae le ngae, aqyawf myavnuiv baef-ir-awr nae sanqpaq nar khoerngae, khoertav nae yawshaef byale-awr nae Miqyaer-anr baenae yatanq puq-awr nae Miqyaer-anr siqnya lar-euq mae arlawr. Khoernar aqyawf Miqyaer-anr janlar-awr nae Miqyaer-anr gar mrhuiq ghae-euq mae arlawr-iq. Aerkhawf ni iqnan nar ghaqkhaer deuvma 10-eu lafkhoer nar, Beqtuvluv hawr nae Gorneqlir nae Miqyaer-euq gar mr-euq gar tafler-awr nae dzawgeuf lar-eu ma arlawr-iq. Ghaqkhaer deuvma 10 deuvzaq 1 hawr nae deuvzaq 8-anr keuvni nar, Beqtuvluv hawr Gorneqlir, Gorneqlir khoer aqsurghaq nga aernar, Gorneqlir-aq, Miqyaer-anr guv-awr nae aqyawf aqcawq-anr ghawqshaq gaq-awr nae aqmyanluf gafnaeq-awr, Nar aqmyanluf aqyawf Miqyaer-anr uqduq tanq tanq-aer guiqlanq sharnuq-eu mae arlawr. Aqyawf Miqyaer-anr siqnya mawf-eu Gawrneqlir nae tiqghaq pyeuf mae. Aqcawq-euq tsawrjeuq pyeuf-awr nae aqyawf Miqyaer-anr baenae uqduq tanqluf-eu mae arlawr. Tiqnan aqyawf Miqyaer-anr uqduq tanq-eu heugar nae dzawgeuf-eu jeq nar, Miqyaer-anr guv-awr aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu siqnya-eu tsawrhaq-anr Miqyaer ghoer mr-eu mae laer, ghaqkhaer deuvma 10-euq deuvzaq 1-anr nae 8-euq lafkhoer nae heulof-aer dzawgeuf lar ma arlawr-iq. Aqjeq mirnae nga aernar, yaerbof lafkhoer aqyawf-anr guv-awr aqyawf-anr yawzeu baw-awr aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-anr aqyawf ghawqshaq gaq-eu mae laer aer-eu mae arlawr. Khoer aqsur ghaq-euq daefzir nae mawrlar nga aernar, Gawrneqlir-euq daefzir-anr nae mawrlar-eu mae arlawr-iq. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 2-anr keuvni aqdui ha tiqkawv lof-aer guilar ma arlawr. Gaersaqlir-anr Gawrneqlir laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq, Irdaqliq guirmaf laer kur-eu guirmaf tiq mur-euq yardzoeq guirhuq tiq ghaq mae. Aqyawf hawr-eu aqyawf-euq miqsawrzaq yawqghaq navluf Miqyaer-anr guv-awr uqduq tanq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Yawqjawr navluf mirkhanqzaq-anr ghaq naeq-awr, aqmyanluf Miqyaer-anr guiqlanq sharluf-eu mae. Aqdui ha Gawrneqlir-euq daefzir-anr nae Miqyaer-anr guv-awr nae aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu siqnya-eu tsawrhaq-anr Miqyaer ghoer mr-eu mae laer aqdui ha-anr baenae dzawgeuf-eu jeq pyeuf ma arlawr. Teumirnae dzawgeuf-eu tif lafkhoer Miqyaer-anr guv-awr aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu siqnya-eu tsawrhaq-anr Miqyaer ghoer mr-eu mae laer aqdui ha-anr baenae maeqnaeq laf-euq mae arlawr. Nar ghaqkhaer deuvma 10 deuvzaq 9-anr nae 23-anr lafkhoer, Beqtuvluv-anr bimawr le-euq jeq-euq lafkhoer nae aqdui ha dzawgeuf lar-eu ma arlawr-iq. Aqjeq nga aernar, Beqtuvluv aqyawf irkanr jawrluf-awr nae aqyawf hawq maeqmaeq lar ngae, aqyawf nymr mq khoertav le dav-awr nae guiqlanq sharler ngae, aqyawf-anr baenae mq-anr khoertav nae saqpar parma gale-awr nae saqpar-eu lafkhoer jeqzaq maqmuiq-eu jeq, jeqzaq joejoe-eu maqshawr-eu jeqzaq hangeur jeq anr gar yamawr-eu mae arlawr. Nar Miqyaer-anr tersar aqyawf-anr baenae gaqle-eu mae arlawr. Beqtuvluv-or, nawr jeqzaq tanq-anr saef-awr nae dzaq-awq laer arlawr-iq. Aerkhawf ni aqyawf-aq, ngar-aq maqshawr-eu jeq zaq maqdzaq haw-aq laer Miqyaer-anr baenae aerkhof naeq-euq mae arlawr. Aerkhawf ni Miqyaer nyiq pov smq pov keuvni saef-awr nae dzaq-awq laer aernaeq-euq mae arlawr. Nar khoernar, saqpar khoer khofdav ler-eu nar, Beqtuvluv aqyawf-anr baenae noeqlar-eu mae arlawr. Heugar taef-anr nae aqjeq ya dzawgeuf nga aernar, dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq nar, puq haw mawr haw-euq hawr-eu dzaw-eu jeq-anr navmaqtser, Miqyaer nae panmaeq-eu jeq-anr ya narhaq geuf-eu mae laer ghaqkhaer deuvma 10 deuvzaq 9-anr nae 23-eu lafkhoer nae arlawr-iq, heugar nae dzawgeuf lar arlawr. Aqdui ha tiqpov navnav yawqha nae puq haw mawr haw-eu jeq-anr maqaer, yawqha nae dzaw sawr-eu jeq-anr maqaer, heugar dawqpae taq-awr nae Miqyaer nae panmaeq laf-eu jeq-anr maqcan tae maqnarhaq ni khawfni ghaelar nya-eu mae arlawr. Aerkhawfni Miqyaer aer-eu, nawq nae puq haw mawr haw-eu jeq-anr maqngeur, nawq nae dzaw sawr-eu jeq-anr maqngeur, aqyawf nae panmaeq naeq-eu jeq-anr baenae nawr narhaq-awr nae, narhaq geuf-awr nae cantae-awq laer aernaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawr. Ghaqkhaer deuvma 14 deuvzaq, ghaqkhaer deuvma 10 deuvzaq 14-anr nae 15-anr baenae aqdui ha guilar ma arlawr-iq. Tiqkawv lof-aer gui ma arlawr. Aerkhawf, Beqtuvluv aer-eu, Sanqpaq-or, maqgeuf nya, maqdzaq khmq-eu jeq hawr-eu maqshawr-eu jeq ngar tiqpov-iq maqdzaq haw-a. Tersar khoer nyiq pov tiqpov aqyawf-anr paraer-eu, Miqyaer nae shawr-eu jeq-anr maqdzaq khmq-eu jeq laer nawr taqsawr. Miqyaer aqyawf-anr baenae nyiq pov smq pov keuvni aqyawf nae shawr-eu jeq-anr maqdzaq hmq-eu jeq laer nawr taqsawr laer Beqtuvluv-anr baenae aernaeq-euq mae arlawr. Teumirnae aqdui ha yawqha nae puq haw mawr haw-eu jeq maqngeur nar, yawqha nae dzawr sawr siqnya-eu jeq-anr nav maqtser, Miqyaer nae panmaeq-awr nae aqdui ha-anr baenae bimr-eu jeq-anr cantae-awr nae mrcaw laer tov lof-aer ghaq yurgeuf mawf mir-a arlawr-iq. Miqyaer-anr narhaq geuf-eu jeq-aq muiqdzaeq-eu mae. Yawqha-anr dawqpae taq-euq navmaqtser Miqyaer-anr dawqpae taq kar-eu laer lof-aer ghaq yurgeuf ma arlawr. Jarlif dawqdaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 7-euq lafkhoer, yawqha-anr yawqha tsawrganr anr-eu ma laer taqnoeq, Ya'we Miqyaer-anr guv-awq laer yawdoer jeq-anr gar dzaw dzaw laer aertaq-euq mae arlawr. Yawqha-anr yawqha tsawrganr anr-eu khaq yawqdui baw-awr nae yawqha mrnya sharnya-eu jeq-aq yawqdui baw-eu mae arlawr. Aerkhawf ni Miqyaer nae aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu jeq-aq yawqdui maqbaw ni narhaq geuf-eu tsaq mae arlawr. Teumirnae puq haw mawr haw-eu hawr-eu dzaw-eu jeq-anr navmaqtser Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu jeq-anr ya narhaq geuf-eu mae arlawr-iq. Nar, dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-anr ler dav ma arlawr. Ghaqkhaer deuvma 10 deuvzaq 24-anr nae 33-anr keuvni arlawr-iq. Heugar-eu lafkhoer dzawgeuf-eu jeq nar, zanrsanrkhof hawr-eu zanrtaq khoftaq-anr navmaqtser Miqyaer nae bimawr le-euq jeq-anr ya cantae-eu mae arlawr-iq. Heu nar, Beqtuvluv aqyawf Gorneqlir-anr bae, aqyawf guiqlanq shar shar jawr ngae, Gorneqlir tsawrhaq khaerghae-awr nae Beqtuvluv-anr bae nae bi kurlaf ir-euq mae arlawr. Nar, heugar aqyawf guiqlanq shar shaq-awr nae aqyawf heujeq noeqlar ngae, heugar larghov oekeuv taq-awr jawr-eu mae arlawr. Nar teumirnae aqyawf khoerdeuq naeq-aer cantae lef-awr nae Gorneqlir jawrgar le-euq mae arlawr. Nar marmar ni nar, zanrsanrkhof hawr nae zanrtaq khoftaq-eu lafkhoer nar, Yurdav tsawrhaq aqcawq-euq tsawrjeuq naeq-aer maqkeuq nar, maqcawq laer tov lof-aer noeq-awr tov lof-aer jav-eu mae arlawr. Aerkhawf ni, zanrsanrkhof hawr nae zanrtaq khoftaq-anr navmaqtser Miqyaer nae bimawr le-euq jeq-anr ya cantae-eu mae arlawr. Teumirnae Beqtuvluv aqyawf noeqtsaev-awr nae Gorneqlir jawrgar le-euq mae arlawr. Ghaqkhaer deuvma 10 deuvzaq 28-anr bae nae tiqkawv lof-aer gui ma arlawr-iq. Khoernar, aqyawf aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Yurdav tsawrhaq tiq ghaq yawqkhanq yawqmir yawq-euq tsawrhaq naeq-aer cawqcawq-eu maqngeur nar, aqyawfmaf dzawr-eu gar ir-eu heu maqdzanr khmq-a laer nawmaf siqnya-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq-anr-iq maqcawq khmq-eu hawr-eu maqshawr-eu laer taqsawr laer Miqyaer maeqnaeq laf-euq mae. Dzeurlaf-eu jeq maqaer, zanrtaq khoftaq maqaer nar, Yurdav tsawrhaq aqcawq tsawrjeuq naeq-aer cawq maqcawq khmq-a laer tov lof-aer siqnya-awr tov lof-aer jav-eu mae arlawr. Aerkhawf ni Miqyaer nawr ir-awq, nawr zanrtaq khoftaq-anr navmaqtser Miqyaer nae khaer-eu jeq-anr bae nae ya cantae-eu mae laer, teumirnae Beqtuvluv aqyawf noeqtsaev-awr nae Gorneqlir jawrgar ir-eu mae arlawr-iq. Heugar deuq nae ghaqkhaer deuvma 10 deuvzaq 24, 33 nae dzawgeuf-eu, zanrsanrkhof-anr hawr-eu zanrtaq khoftaq-anr navmaqtser Miqyaer nae bimawr le-euq jeq-anr ya cantae-eu mae arlawr-iq. Miqyaer-anr cantae-eu heu, Miqyaer nuikhanr shir-eu mae arlawr. Heugar bae nae Gawrlawrsaer deuvma 2 deuvzaq 20 lafkhoer tiqkawv lof-aer guilar ma arlawr-iq. Nawmaf Kali naeq-aer shir-awr, mirtsaq-euq zanrsanrkhof heudeuq-anr nae ghawq-ir dzeur-euq ngeur nar, aqjeq mirnae mirtsaq-anr taf-eu lof-aer par daefluf-eu le. Nawmaf zanrtaq khoftaq heudeuq-euq uqmov jawrluf-eu le siq laq. Zanrsanrkhof uqmov, zanrtaq khoftaq uqmov jawrluf-eu le siqlaq laer, aqdui ha-anr baenae yawqha-anr yawqha narhaq khawf arlawr-iq, aqdui ha aqgeu jeq nae bi uvtaeq taq-euq le. Maqngeur nar, nawr Miqyaer nae bimawr le-euq tiq-anr cantae luf ma laq laer, aqdui ha yawqha-euq yawqha narhaq khof lar-awr nae, ngar aqjeq nae bi uvtaeq taq-euq nya, ngar aqjeq-euq lafov jawrluf nya laer, teulof-aer sharnoeq-awr nae, aqdui ha khoerdeuq-eu khanqdzeur-awr nae, Miqyaer nae bimawr le-euq jeq-anr aqdui ha cantae ghae kar-eu laer, heulof-aer kurcawq ma arlawr-iq. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq, Ghaqkhaer deuvma 10 deuvzaq 34-anr nae 43-anr keuvni arlawr-iq, Beqtuvluv guiqlanq dawqmaeq-euq gar nae arlawr-iq, heulof ngae, Beqtuvluv Gorneqlir jawrgar lekeuv ngae, Gorneqlir aqyawf-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq, aqyawf paeqzaq deuq maqaer, aqyawf-euq miqsawrzaq deuq maqaer, dawqtawvluf ni kuruiq laf-awr nae jawrluf-eu mae arlawr. Nar khoerngae, Beqtuvluv aqyawf guiqlanq dawqmaeq-euq mae arlawr. Teumirnae, Miqyaer-aq, tsawrhaq-anr zaqhuiq zaqnyir maqtser ni, aqyawf-euq dawq-anr narhaq-eu gar baenae hageuf-awr tsawrshawr bipyeuf lar-eu nga laer, heugar lof-aer dzawgeuf ma arlawr. Teumirnae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq, dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq tiqkawv lof-aer aer ma arlawr-iq. Miqyaer zaqhuiq zaqnyir maqtser ni, yaerdawq-anr jan-eu tsawrhaq-anr hageuf-awr tsawrshawr bipyeuf lar mae. Heugar heu nar, Gorneqlir paeqzaq-euq zawqjir maqngeur nar, aqyawf jawqlawq jawrlawr jawr-eu tsawrhaq-anr nae aqdui ha-anr baenae mawrlar-eu mae arlawr. Aqyawf ha aqcawq-euq tsawrjeuq, Yurdav tsawrhaq maqngeur, aqcawq tsawrjeuq pyeuf-eu lawr hawrkhawf ni, aqyawf Miqyaer-anr guv-awr Miqyaer-anr gaq-awr, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu siqnya-awr nae, Miqyaer-anr pov-eu nuima, siqnya mawf-eu nuima khoer hmq anr-eu mirnae, aqyawf tiqnan keuvlar ngae, Beqtuvluv nae guiqlanq dawqmaeq-eu gar aqyawf yagaq-euq mae arlawr. Nar teumirnae, Miqyaer-aq, zaqhuiq zaqnyir maqtser ni aqyawf-euq gaq-eu jeq yawqghaq navluf-eu khoertav bi keuv-ir nga laer, aqdui ha-anr baenae dzawgeuf-eu jeq pyeuf-eu ma arlawr. Ghawqmya pov ngae, aqdui ha maqnya nya aqkaqzaq danrtav gawqjawq-anr jawrle laer maqngeur nar, cawq maqkhawr nanr nga laer noeq-eu khawfni, aerkhawfni tiqdzerdzaq-anr aernar, aqkaqzaq-euq ghanrcae Miqyaer-euq guiqlanq dawq keuvle ngae, aqkaqzaq-anr Miqyaer khawf gaq nga laer aqdui ha-anr baenae mawrlar-eu mae arlawr. Teumirnae Miqyaer-aq, nawr aqjox ghae-eu tsawrhaq nga, nawr maqnya nga, yawtir yaw-awr yawgor yawnav yawlaf nga laer maqkhawf ni, aqyawf gaqnaeq laf-euq mae arlawr. Teumirnae Miqyaer-anr hageuf-awr aqdui ha aqyawf-euq maeqnan cantae-awr nae aqdui ha tsawrshawr pyeuflar ngae nan, Miqyaer-euq jaceuq nyalar-eu mae arlawr-iq. Teumirnae Miqyaer-aq, zaqhuiq zaqnyir maqtser ni yaerdawq-anr jan-awr hageuf, jan tsawrhaq-anr hageuf-awr tsawrshawr bipyeuf lar-eu mae laer, Ghaqkhaer deuvma 10 deuvzaq 34, 35 tiqkawv lof-aer guilar ma arlawr-iq. Khoerngae, Beqtuvluv khaqmae mr nga-awr heulof-aer aer-eu mae. Yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer Miqyaer-aq, myavpyawq huiqnyir maqtser nga laer ngar siqduq-euq ma. Aerkhawf, yawqjeuq yawqca navluf-eu lafkhoer aqyawf-anr guv-awr tsaq-awr dawr-eu jeq mr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr aqyawf hageuf-eu mae. Miqyaer myavpyawq huiqnyir maqtser ni aqyawf-anr hageuf-awr, aqyawf-anr guv-awr tsaq-awr dawr-eu lafkhoer mr-eu tsawrhaq-anr baenae aqyawf-euq zaq laer bipyeuf lar-eu mae arlawr. Teumirnae maeqhu pawdzer Ghaqkhaer deuvma 10 deuvzaq 43 baenae par guilar ma arlawr-iq. Aqyawf-anr kharjan-eu aqsurghaq maqkaq, aqyawf-euq tsawrmyanr baqdanae iqbax pyaeq-eu jeq ya taef-a laer Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf aqyawf-euq garkawv sarkir kamq-eu mae. Miqyaer-anr kharjan tsawrhaq yawqghaq navluf ni iqbax pyaeq-eu jeq za taef-a arlawr-iq. Teumirnae Miqyaer-aq, zaqhuiq zaqnyir maqtser ni yaerdawq-anr jan-eu tsawrhaq-anr hageuf-awr nae tsawrshawr bipyeuf lar-euq mae arlawr. Aqtiqtser dzaq-anr aerlef nar, aqdui ha maqgeur-a arlawr. Aerkhawf ni Miqyaer aqdui ha-anr gaqnaeq laf-euq mae arlawr. Miqyaer aqdui ha-anr baenae aqjox ghae nga laer maqkhawf ni, maqtser ni aqdui ha-anr gaqnaeq laf-awr nae aqyawf-euq zaq laer bipyeuf lar-euq mae arlawr. Teumirnae iqnan Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr-iq. Nar dzawgeuf-eu ngaq dzaeq tiqdzaeq nar, ghaqkhaer deuvma 10 deuvzaq 44-anr nae 48-anr keuvni-euq lafkhoer nae, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq-anr naeq-aer yawshawr saflar jawrle-awr nae, aqdui ha bartirsaq mr-eu tsaq mae laer arlawr-iq. Heu ngae, Beqtuvluv Miqyaer-euq guiqlanq dawqmaeq maeq-aer jawr ngae, yawshawr saflar khoertsanr baenae shaevdav lef-awr nae, yawqghaq navluf ni yawshawr saflar za-euq lafkhoer, dawq ngaeq dawq yawqjeq yawq ngaeq ngaeq-aer, dawq bav bav bav-aer Miqyaer-anr jaceuq-euq mae arlawr. Nar, khoermirnae yawshawr saflar zale-eu gar mawr nae, bartirsaq hageuf-awq laer aernaeq-euq mae arlawr-iq. Teumirnae dzawgeuf-eu ngaq, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq naeq-aer yawshawr saflar jawrle ghaq-euq mirnae, bartirsaq hageuf-eu tsaq mae arlawr-iq. Aqsur ghaq maqkaq, Yeqsur-anr janlar-euq-awr nae, Yeqsur-anr hageuf-eu tsawrhaq aqdui ha bartirsaq mr-eu tsaq mae arlawr. Aqdui ha Miqyaer-euq lafkhoer jawrlar-euq taf nar, yawshawr saflar aqdui ha nae jawrle-awr nae, aqdui ha-anr baenae sheuqghae naeqlaf-euq mae arlawr. Ghaqkhaer deuvma 10 deuvzaq 47-anr nae 48 tiqkawv lar gui ma arlawr-iq. Khoerngae, Beqtuvluv aer-eu, Tsawrhaq heudeuq khawf, aqduimaf lof-aer yawshawr saflar za-euq mae. Aqyawfmaf-anr ircuf-euq lafkhoer bartirsaq taq hageuf laer aqsur ghaq lavtsoeq nya-eu la? Khoermirnae, Beqtuvluv aqyawfmaf-anr Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-euq uqmov bartirsaq hageuf-awq laer dawq bif-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf naeq-aer heumyav nan par dzawrnaeq laf laer Beqtuvluv-anr shar-euq mae. Jarlif heugar heu tsanr lafkhoer nae, aqyawfmaf Miqyaer-anr gaq-awr nae Miqyaer-anr sharpov-eu nuima zawrma-aer anr nga laer aqdui ha-anr baenae mawrlar-euq mya arlawr. Teumirnae, aqgeu jeq-eu tsawrjeuq-eu hawrkhawf ni, Miqyaer aqyawf gaq-euq tsawrhaq-anr baenae aqyawf gaq-awr nae, aqyawf ghoer mr-awr nae, aqyawf yawshawr saflar yawqghaq navluf-eu khoertav saefdav lef naeq nga laer aqdui ha-anr baenae teulof mawrlar mya arlawr-iq. Teumirnae, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq naeq-aer yawshawr saflar jawrle-euq ghaq-euq mirnae, bartirsaq hageuf-eu tsaq mae arlawr-iq. Ghaqkhaer deuvma 10 deuvzaq 1-anr nae 48-euq lafkhoer nae dzawgeuf-eu jeq arlawr-iq. Tiq nar, Miqyaer-anr guv-awr aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu siqnya-eu tsawrhaq-anr Miqyaer ghoer mr-eu mae arlawr-iq. Nyiq nar, puq haw manr haw-euq hawr-eu dzaw-eu jeq-anr navmaqtser Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu jeq-anr ya narhaq geuf-eu mae. Nar, smr nar, zanrsanrkhof hawr-eu zanrtaq khoftaq-anr navmaqtser Miqyaer nae bimawr le-euq jeq-anr ya can tae-eu mae arlawr-iq. Nar, oeq, Miqyaer zaqhuiq zaqnyir maqtser ni yaerdawq-anr jan-eu tsawrhaq-anr hageuf-awr tsawrshawr bipyeuf lar-eu mae. Nar, ngaq jeq nar, Yeqsur-anr kharjan-eu jeq, kharjan-eu tsawrhaq naeq-aer Yawshawr Saflar dzawrle ghaq-euq mirnae bartirsaq hageuf-eu tsaq mae laer, aqdui ha Yaerbof Ghaqkhaer sanqbof deuvma 10 deuvzaq 1-anr nae 48-eu lafkhoer nae dzawgeuf-eu ngaq jeq iqnan aqdui ha yadzaw-euq ma arlawr. Teumirnae aqdui ha guiqlanq huiqma arlawr. Iqnan heu tu ya yawflar-awr nae yar mr dzaw-eu heu khawfni Miqyaer guiqlanq mir-a arlawr. Teumirnae yawqghaq arnavluf Miqyaer bosav. Zawr muiqnya-awr, saqlaqma aqyawf nae maeqnaeq laf-euq Ghaqkhaer sanqbof deuvma, Ghaqkhaer sanqbof deuvma 10 lafkhoer nae dzawgeuf-eu ngaq jeq yurdov laf mae lawr. Ngaq nar, teugar teudeuv nar gui hmq mr yaler nya laer aer-eu nya. Hawrjeq lawr, dzawr sawr-eu hawr-eu puq haw mawr haw-eu navmaqtser lawr, Miqyaer nae panmaeq naeq-eu jeq-anr yajan mae, yamr caw mae laer aer-eu hmq-anr yaler nya lawr. Tiqpov nav nav aqduimaf nae dzawr sawr taq-euq puq haw mawr haw-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq ni pyeuflar nya nya de. Nar-eu mirnae Beqtuvluv hawngae aqyawf khawfni nae yadzawr yasawr taq-eu jeq jav-eu beu lawr. Aqyawf nar, Yurdav tsawrhaq nar, aqcawq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer maqdzaq taf hmq-a, maqcawq taf hmq-a laer heulof-aer dzaw laf-eu jeq pyeuf-a nar. Teumirnae tiqnan keuvle ngae Miqyaer yawf aqcawq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer bijawr taf-ir guiqlanq dawq bimaeq-ir laer aer ngae tiqjawr aqyawf noeq maqdov ni pyeuflar taq-euq mae. Nar-eu mirnae Miqyaer yawf aernaeq mae, Miqyaer nae shawr taq-eu jeq-anr maqshawr laer taq aer laer. Teumirnae heudawq-anr hawngae tiqjawr aqdui ha Beqtuvluv lof-aer dzawr sawr-eu jeq-anr dawqpae taqler nya nga laer heulof mawrlar mae. Aerkhawf Beqtuvluv arsaq saqler ngae-aq, aqyawf nae dzawr sawr-eu puq haw mawr haw-eu jeq-anr dawqpae maqtaq ni, Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu jeq-anr aqyawf mrcaw-euq mae laer heulof mawr mae. Nar-eu mirnae ngaq-anr gar hmq ghaq zalar mya saqma arba nae maeqnaeq-eu gar-awq ni, yawdui ma-aer ghaq zalar nya. Aqyawf khawfni yawkhav nya mya laer aernaeq ma de. Teunav maqtser maeq nya lar mae laer heulof jan ma. Aqnymr heu tiv-ir keuvlar-aq, yawzawr muiq mya geu deur-ir nae-awq maeq-aer nya mya de. Saqma de. Aer gar dui nae nar nyiq ghaq tiq ghaq-anr ir ma de. Nyiq ghaq tiq ghaq nar aqsur ghaq nga laer nar, saqlaq arlo mae de. Aqyawf Ghaqkhaer deuvma 11-anr, 11-anr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq yur nae aqduimaf-anr ja sawr naeqlar-eu mae. Nymr hae saqlaq arlo-anr yamif naeq ma. Lawr, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nymrcif khawfni guiqlanq yawma-aer huiqnya lawr. Haeqgar tiqkawv lof-awr nae Miqyaer-euq yaerdawq tiqkawv lof ya jawr sawr-euq ngamaf ABA jawr-eu gar, ngamaf-anr tiq ghaq tiqdeuv deuvma bifnaeq laf-awr nae ghaq bizur geuf-eu gharduq lawr. Heu nar aqbar-eu barnar mae, ngaq-euq nymrshawr jir-euq lafkhoer mae jawr-eu deuq ma lawr. Ngaq-euq tsawrmyanr nar-aq, arlo yaerlmq guq. Ngaq-euq jawrduq nar-aer leugar huqsar parpaq-anr jav ma lawr. Aerkhawf ni aqnymr nar-aer Miqyaer gar nar-aer ba, bawqkawr aqkaq maerjar paw le gar lawr. Keqsawr taf-anr maqle keuvni-eu gar jawrle lawr. Khoerdov ni paw jir ghaq nar-aer ngaqbur lawr. Khoerdov ni heu nar-aer ngaq nymrshawr jir-euq lafkhoer pyeuflar-euq, ngaq nymrshawr jir lafkhoer jawrluf-eu deuq ma lawr. Teumirnae iqnan heugar yajawr geuflar-eu uqshoe aer-eu ngeur sanr lof-aer, ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 11-eu lafkhoer nae ghaq ya yur geuflar-eu, heugar garkawv uqdzan nar-aq, aqcawq-euq tsawrjeuq-anr guiqlanq dawq maeq-eu. Hawrlawr heugar arbar heubar lafkhoer hawngae tiqjawr lafkhoer, baqbawjir yurlof paw jawr-eu lawr, Jawrsaer Smir laer kur-aq lawr. Heughaq nar-aq aqyawf war tiqkhof oeqsiq-eu bala 1730 khof-anr teu ngae ba ni yawf laer gar lawr, saqlar ni yawf khoertu ir-awr nae aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir-aq lawr. Khoerdov ni iqnan yawsanr ghaq-anr maqya sharni lawr, arbar tiq bar yurkhoeq nae jir ni pardawv lar taq-ir lawr. Khoernar-aq iqnan aqdui aqkaq-euq zaq-eu ghanrcae guiqlanq yawkhav pyeuf-a lawr. Teumirnae hawmya ghaq siqnya taef laer jan ma lawr. Arbar heubar nar-aq aqsur ghaq nga laer nar-aq aqduimaf siqnya mae lawr. Aqdui-euq aqda aqkar zaq-eu ghanrcae guiqlanq pyeuf-eu saqlaq lor arjeq yaerbyan lawr. Khoerdov ni guiqlanq huiqma. Teumirnae aqyawf nar-aq aqkar zaq-eu ghanrcae guiqlanq pyeuf-eu taef maqngeur-eu, aqcawq-euq tsawrjeuq-anr keuvni guiqlanq dawq maeqmaeq-aer aqyawf maeq-ir nya. Taq-ir dawq taef-aer maqngeur-eu, paqlav dawq jir maeq-ir nya lawr. Khoerdov ni iqnan yaerdawq kawqnymr laer aer-eu heu tsanr lafkhoer nae guiqlanq pyeuf-eu. Teumirnae aqkaqzaq ngaq mirkhanq-anr jawr-eu yawqghaq navluf mawr-eu lafbuiq เวียดนาม ลาว hawr nae Taiq meuq-anr Aqkaqyaq kharjawr gar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gaq keuv-ir-euq mae lawr. Khoerdurni iqnan gar ya aer-eu ngeur sanqlanr aqgar nae nga laer nar-iq, ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 11 nar nga mae. Deuvma 10-euq lafkhoer ghaqkhaer Beqtuvluv nae aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq maeq-aer can ngae tiqjawr-eu lafkhoer aqgeu yamq nga laer aer-euq nar-iq, khoerngae ba Kalizaq-eu armur tiqdeuq jawr ngae, khoerngae ba Saqteqpaq-anr khaeq-eu khav ngae tiqjawr-eu lafkhoer, Kalizaq armur jan-eu deuq tiqgar tiqpaw tiqdeuq-aer-euq jawr byav jir taq-a lawr. Khoergar durni, ghaqkhaer Beqtuvluv aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq maeq-aer can ngae tiqjawr lafkhoer, aqcawq tsawrjeuq-anr khawf yamaeq-ir-a laer aqdui ha yasiq nya-euq ma. Aerkhawf ni, aqcawq tsawrjeuq-anr maeq-ir ngae tiqjawr lafkhoer, maqjan-eu tsawrhaq hawr nae Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq jir maeq-ir ngae tiqjawr lafkhoer, ghaqkhaer Beqtuvluv-anr myavnav nav-awr ngaeqdoer-eu tsawrhaq parjawr-a lawr. Khoerdurni haeqgar, ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 11 yawnyir 1-anr nae 7-eu lafkhoer aqgeu jeq garkawv nga nar-euq siqya aer-euq ngeur sanq durni, ghaqkhaer Beqtuvluv aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq maeq-aer can ngae tiqjawr lafkhoer, aqyawf Yeqlursaqlaeq meuq-anr lardar ngae tiqjawr lafkhoer aqyawf lar ngae, aqyawf Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq hawr nae, aqyawf lar ngae tiqjawr lafkhoer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq maeq-aer can ngae, aqyawf-anr myavnav nav-awr lafnoer toeq-eu tsawrhaq jawr-a. Aqjeq mirnae nga laer nar, khoergar aer-eu deuq iqnan aqdui-euq Kalizaq-eu ghanrcae khawf jawr-eu mae. Iqnan aqdui Miqyaer-eu gar mr gar lavcoeq lar-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Aerkhawf, ghaqkhaer Beqtuvluv aqyawf ghaq maqbaq-a. Ghaqkhaer Beqtuvluv aqyawf ghaq maqbaq ni aqyawf laejae jae-aer mr-euq lafkhoer, aqyawf-anr lafnoer toeq toeq nga. Aqjeq mirnae nga, heugar ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 2-awr nae 3 lafkhoer aqdui ha tiqkawv lof gui kar-euq lawr. Heugar aqjox aertaq nga laer, tiq nyiq smr. Aqyawf-anr bawkhov maeqdzaq maqyaeq-eu tsawrhaq deuq aqyawf-anr iqbax taq-euq lafkhoer aer-eu, Nawr beu, bawkhov maeqdzaq maqyaeq-eu tsawrhaq-euq nymr-anr urler-eu uqtaf, aqyawfmaf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf-eu nga-iq. Teumirnae iqnan heugar aqdui mawr lawr. Teumirnae dzawgeuf-eu tiq lafkhoer garkawv uqdzan aqjox aertaq-euq nga. Gar maqmr-eu, gar maqmr-aer maqghov shaw nya-eu tsawrhaq-anr yawzeu baw-awr yawmuiq-aer ja shaw naeq-awq. Iqnan aqdui aqdirdzaq-anr jav-euq mae. Ghawqmya pov Miqyaer-euq Kalizaq ma laer aerkhawf ni, Miqyaer-euq yaerdawq-anr dawqpae maqtaq-aer, ghawqmya pov tsawrhaqzaq-anr taer haw haw-aer ghawqmya pov aqdui ha-anr aerlar nya. Khoerdurni ghaqkhaer Beqtuvluv khawf ni aqyawf lafkhoer tov-aer-eu puq haw-euq mae. Khoerdurni iqnan aqdui ha heugar yamawr-aer jawr, gar maqmr-eu nawr-aer aqyawfmaf Yeqsur Kali aqsurghaq laer aqyawfmaf siqnya-eu mae. Aerkhawf ni, iqnan Kalizaq pyeuf-awr nae aqjox janr nae aqcawq-eu gharduq guiqlanq pyeuf nya-awr, aqjox janr nae aqcawq-anr aqjox janr nae kakhof nya-eu hawr nae aqjox janr nae Yeqsur Kali-anr bi hageuf nya-eu laer yawqha heu lafkhoer maqlaejae-a. Ngar Kalizaq ma laer taer noeqtaq-eu jawr mirnae, heu lafkhoer Beqtuvluv-anr aernaeq-euq mae. Nawr beu, bawkhov maeqdzaq maqyaeq-eu tsawrhaq-anr, tsawrhaq-euq nymr-anr urler-eu ngaq lawr laer, iqnan aqjeq mirnae nga. Gar maqmr gar dawq uqdov iqnan Kalizaq-eu lafkhoer jawrnya-euq mae. Khoerdurni iqnan aqdui ha heugar keuvlar ngae tiqjawr lafkhoer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqdui ha maeq-eu, aqdui ha ghaq maqya baq-a. Teumirnae aqyuif aqnyir heugar jawr-eu mae-aer, irkanr baw jawr-eu deuq mae-aer, aqdui ha heujeq lafkhoer Beqtuvluv lof-aer keuvlar ngae tiqjawr lafkhoer aqdui ha aqsur-anr dawqpae taq-a. Miqyaer-euq-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer-euq yaerdawq-anr aqjox jawr nae yamaeq shaw nya nga laer aqdui ha ya laejae-eu mae. Aqmeq ma laf aqyuif. Khoerdurni iqnan aqjeq mirnae nga, iqnan Yeqsur Kali aqjeq laer taq-a. Yeqsur Kali aqdui-anr maeqnaeq laf-a. Ghaqkhaer, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 28 yawnyir 19 lafkhoer aqjox aernaeq laf-a. Iqnan aqdui ha haw-ir kar-euq. Teumirnae gar maqmr, maqmr-aer maqghov shaw nya-eu tsawrhaq-anr yawzeu baw-awr yawmuiq-aer ja shaw naeq-aer ngae tiqjawr lafkhoer, aqdui ha heu lafkhoer nae ghawqmya pov aqdui-anr maeqnaeq laf-eu jeq. Teumirnae aqcawq-eu tsawrjeuq tsawrca-anr guiqlanq dawq maeq-ir-eu aqjox yamaeq-eu hawr nae Miqyaer-anr Yeqsur Kali-anr maqsiq nya tsawrhaq deuq-anr aqjox janr nae aqdui yamaeq-ir-eu. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 28 yawnyir 19 lafkhoer tiqkawv lof gui ma. Khoermirnae, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni, Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, Yeqsur Kali aqdui ha-anr dawrcoeni maeqnaeq laf. Teumirnae ghaqkhaer Beqtuvluv aqyawf heulof cancan ngae tiqjawr lafkhoer aqcawq aqjeq laer aerlar khawf ngeur. Tsawrhaq tiq ghaq Yeqsur Kali-anr hageuf-awr nae, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae Yeqsur Kali hageuf lawr nar-iq, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer jirdzeuq mae laer aertaq. Aermir ma laf aqyuif aqnyir-awq. Heulof durni iqnan haeqgar ngae, gar maqmr-aer maqghov sheu nya tsawrhaq deuq-anr iqnan aqdui yalaejae-a. Heulof durni haeqgar aqnyir deuq ABA siq jawr-eu ปี 1 ปี 2 ปี 3 heudeuq lafkhoer khawfni ghaq siqba aerlof lof bifnaeq mawf mir-a. Teumirnae iqnan aqdui jawrle-eu taef-aer maqpyeuf ni, aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf-ir nyani, aqjox janrni tiq ghaq-anr ya anr, tiq ghaq nae tiq ghaq aqjox janr ya maeqshawr nya paq ngar aqdui yalaejae-eu mae. Teumirnae Yeqsur Kali ngaq-anr taef biftaq-euq maqngar, yawqghaq-anr biftaq lawr. Teumirnae aqdui ha-anr maeqnaeq laf-eu jeq. Teumirnae dzawgeuf-eu nyiq dawq tiq dawq lafkhoer uqshoe ba aqnyir saqlaqma arba khawfni heu lafkhoer nae aqyawf jir ni-eu aer mir-a lawr. Teumirnae aqcawq-eu tsawrjeuq tsawrca-anr guiqlanq dawq maeq-eu aqjox maeq-eu, dzawgeuf-eu nyiq lafkhoer heugar mawrlar-eu aqjeq aertaq nga laer, jawr-eu puqhaw mawrhaw-eu hawr-eu zanrtaq khoftaq-anr navmaqtser yaerdawq-anr yanar hageuf-euq mae. Teumirnae ghaqkhaer Beqtuvluv aqyawf-euq lafkhoer aqjox laer heugar aqdui ha nae yamawr-euq siqba aer-eu sawr aqdui ha yagui haw-euq ma. Teumirnae ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq 8-anr nae 18-eu lafkhoer maeqnaeq laf-eu jeq. Teumirnae ghaqkhaer Beqtuvluv aqyawf-euq lafkhoer nar-iq, dzeurlaf ngae aqyawf nae puqhaw mawrhaw-eu, hawr nae dzeurlaf ngae aqyawf nae-eu daefhaw-eu, heujeq lafkhoer taef-aer aqyawf tov ngaeq-a. Teumirnae aqyawf lafkhoer aqyawf hawqmaeq maeqlar-awr nae, aqyawf nymr laftav tir ghofler nae jawr ngae tiqjawr khoer aqyawf guiqlanq shar ngae, aqyawf-euq lafkhoer mqpaw nae saqpar parma oeqtser baw-eu hawr gar jeqzaq aqkuir oeqkanq tsof-eu deuq heulof pyaeq ka le-a laer aertaq-euq aqyawf lafkhoer yamawr-euq mae. Aerkhawf ni aqyawf aqjox aer-eu, aqyawf maqdzaq khmq-a laer aer-aq, aqjeq mirnae nga maqshawr-eu. Aerkhawf ni aqyawf dzeurlaf ngae maqshawr-eu khoer maqngeur nar aqyawf dawq-a aer laf. Dzeurlaf ngae Miqyaer-euq dawq-eu lafkhoer yagar nae, dzeurlaf ngae Yeqsur Kali aqyawf mirtsaq-eu khoertav jawr nae maqngeur nar ni dzeurlaf ngae, Beqtuvluv aqyawf nae puqhaw mawrhaw-euq lafkhoer taef-aer aqyawf tov ngaeq-a. Aerkhawf ni Yeqsur Kali aqjox paer aernaeq-a laer aqdui ha-eu gar dzawgeuf-eu jeq. Heugar aqdui ha-anr aernaeq laf-eu, ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 8-anr nae 10-euq lafkhoer aqjox aertaq-euq nga. Aqdui ha tiqkawv lof-aer kar-euq. Aerkhawf, ngar sanqpaq-or, maqgeuf nya, maqdzaq khmq-a-eu jeq hawr-eu maqshawr-eu jeq ngaq-euq khaqmae-anr tiqpov-iq maqdawv luf haw-aq laer aernaeq-eu mae. Khoerngae, mq-anr nae tersar nyiq pov khof lef-eu, Miqyaer nae shawr-eu jeq maqshawr-a, khoerlof-aer smq pov keuvni pyeuflar ghaq-awr, khoerdeuq dawqtawvluf mq-anr par gheu khof lef-eu mae. Teumirnae hawqmya pov lawr heulof-aer aernya. Dzeurlaf ngae aqdui ha Miqyaer-euq dawq-anr maqcaw tae ni, hawqmya pov Miqyaer-euq dawq Jarlif yawoer lafkhoer aqdui ha hawqmya pov maqghov shaw nya deuq nar mae. Aqnymr-aq Jarlif yawshuif lafkhoer yawoer-aq maqtaf-ir ma hawqmya pov teu-a. Aer-eu ni khoerdir khoer tiqdeuv lafkhoer jav nawq-a. Teumirnae ghaqkhaer Beqtuvluv aqyawf dzeurlaf ngae-aq, aqyawf aqyaf jir maqdzaq-eu heujeq maqdzaq khmq-eu aqyawf heudeuq lafkhoer taef noeq nae jawr-aq. Aerkhawf ni Yeqsur Kali aernaeq-euq nar-iq, dzeurlaf ngae maqshawr-eu jeq jav-euq mirnae, dzeurlaf ngae maqghov shaw nya-eu jeq jav-euq mirnae, dzeurlaf ngae maqmr khmq-a laer taef-aer jawr-euq mirnae, iqnan ngar khoer-eu gharduq mrshawr le le laer aernaeq-a. Teumirnae maqdzaq khmq-eu laer nawr tov taq-aer, aqyawf nar-iq tiqpov-iq khaqmae-anr maqshawr-eu jeq laer aer-eu jeq tiqpov maqdawv luf haw-aq. Aermawf nar aqjeq mirnae nga. Aqyawf nar-iq puqhaw mawrhaw nae zanrtaq-euq khoftaq-anr taef dawqpae taq-euq mirnae, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-euq maqngeur mirnae, aerkhawf ni Miqyaer dawq-anr dawqpae taq-eu maqngeur-a aernar-iq, dzeurlaf ngae ghaqkhaer Beqtuvluv nae aqyawf khoer Miqyaer dawq-anr dawqpae, Miqyaer dawq-anr dawqpae taq-euq mae. Aerkhawf ni iqnan aqgeu tiv-anr jawr-a laer guiqlanq yawdzanr-euq tiv-anr jawr-euq mirnae, Yeqsur Kali-aq nawq-euq ngaq gharduq aqyawf mrshawr le-euq mae. Teumirnae yawshawr jeq mae laer aer-eu gar aqyawf heu lafkhoer dawqpov pov-eu gar dur-a lawr. Khoerdov ni iqnan aqdui ha-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu. Teumirnae hawqmya pov aqdui ha-anr heu-euq lafkhoer nae aqcawq aqdui ha-anr hawqmya pov saeqtiv tiv-eu jeq javlar-eu aqdui ha yawqhar yawqha tov noeqlar-a lawr. Teumirnae dzawgeuf smq deuv tiq deuv lafkhoer aqcawq tsawrjeuq-anr guiqlanq dawqmaeq-eu aqjox aertaq nga. Kalizaq khar ir gar guiqlanq dawq maeq ngae, Miqyaer cawba-eu Teumirnae heugar aqjeq maqngeur-eu heugar nga. Teumirnae ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq 19 nae 21-euq lafkhoer, aryamq khoeryamq lafkhoer pyeuflar-euq jeq aerkeuv-eu mae. Teumirnae iqnan-euq soerbaq aer-eu sanqlanq ghawqmya pov aqdui ha ghaq baq-eu te, maqngeur nar Miqyaer-euq dawq-anr maqghov shaw nya-eu te, ghawqmya pov aqdui ha aqgar ir-eu khawf, yawqha-eu taef-aer jawr-eu, yawqha taef-aer pyeuf-eu hawr nae maqngeur nar-iq, aqdui ha Miqyaer-anr dawqpae maqtaq-eu law nar-iq, ghawqmya pov khar ir gar Kalizaq myaqlar-eu maqngeur, Kalizaq maeq maqngeur, ghawqmya pov Kalizaq saeq tiq tiq duq pyeuf nya nya lawr. Khoerdov ni iqnan aqdui ha heugar aqdui ha-anr maeqnaeq laf-eu Jawrgeuf smr lafkhoer gar ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 20 nae 21 lafkhoer aqjox aertaq-euq nga. Aerkhawf, gurbaq lur irjawr lawr hawr-eu gurleq nir mirkhanq-anr jawr-eu tiqpav na deuq deuq-aq, aqyawfmaf aqdir awq-anr lekeuv ngae, Heqlaqsar tsawrhaq-anr khawf ngaeqcawq-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv dawqmaeq maeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq aqlaf aqyawfmaf-anr sheuqghae luf-ur mirnae, tsawrhaq ghawqmyani Sanqpaq Miqyaer-anr janlar-awr, aqyawf jawr paw uvlar-euq mae. Teumirnae heu garkawv heu lafkhoer aqjeq mirnae heugar mawrlar-euq nga. Kalizaq dzeurlaf ngae, Saqteqpaq-anr lafkhoer khaeq-eu khav-eu tiv-eu lafkhoer hawmawr nae khoertiv-euq lafkhoer guv-eu jeq javlar-awr, jan-eu tsawrhaq deuq tiqpaw tiqdeuq-aer pyav jir taq laer taq. Khoerdov ni aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqdui jan-eu tsawrhaq pyeuf-awr nar-iq, aqjeq keuvle-eu teurle-eu khawf, aqdui-aq heu tiv-eu lafkhoer yajawr-a. Teumirnae aqdui ha guiqlanq dawq, Kalizaq khar ir gar guiqlanq dawq maeq ngae, Miqyaer cawba-eu mirnae janlar-euq tsawrhaq yamawr-euq mae. Teumirnae iqnan aqdui ha gar ir khawf ni jan-eu tsawrhaq laqkhaq caer-eu dawq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq naeq-a. Ghawqmya pov aqdui ha laqkhaq caer-eu dawq-euq nar aqjox janr nae Kalizaq-anr aqjox-aer maeq nga nar-iq, laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-eu taef-aer maqngeur, daef-eu daef-eu jir yadaef mawr-a. Daef-eu daef-eu jeq-anr yadaef mawr-a. Teumirnae teugar Jarlif heudeuq lafkhoer mawr ngae, Baqnaqbar maqjir ni mawrlar. Baqnaqbar aqyawf-euq lafkhoer, aqyawf-aq jan-eu pawjir ghaqkhav-awr, aerkhawf ni ghaqkhaer maqngeur gar nae, aqyawf nar mir aqgar ir khawf ni aqyawf khar ir gar jan-eu tsawrhaq myaqlar nga laer mawrlar. Aqjeq mirnae nga, maeq-eu tsov, ghaqkhaer Beqtuvluv aqyawf ni jan-eu pawjir ghaqkhav-eu. Teumirnae ghaqkhaer-euq sanqbof lafkhoer aqyawf yawshawr saflar-euq, yawshawr saflar-eu baoq za-awr nae yawshawr saflar zafkale-eu aerkhoer aqyawf guiqlanq shar ngae, 3000 ghaq aqyawf-euq lafkhoer, aqyawf janr ngae khoerngae tiqjawr lafkhoer, Yeqsur Kali hageuf-eu tsawrhaq myaqlar laer aertaq-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, teumirnae nawr lawr nae ngar lawr nae, nawr khar ir gar guiqlanq dawq maeq-eu aqjox maeq le. Nawr khar ir gar guiqlanq dawq maeq-eu, nawr maeq ngae tiqjawr lafkhoer tsawrhaq myaqlar mae lor. Nawr khar ir kharlar gar Kalizaq huiqlar mae lor. Aqdui ha-anr maeqnaeq laf-eu jeq. Teumirnae dzawgeuf-eu oe lafkhoer, aqcawq-eu tsawrjeuq-anr guiqlanq dawq maeq-eu garkawv gar aqjox aertaq nga laer. Kalizaq yawshuif saflar paw tsawrkhav khavlarni, yaerdawq maeqnya-eu tsawrhaq yamaeq naeq-eu mae. Teumirnae ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq 22-aer 26 lafkhoer aqdui ha-anr aernaeq laf-eu, uqshoe ba aer-eu ngeur sanq lof-aer, garkawv heu-euq lafkhoer aqgeu gar aqdui ha mawrlar nga laer nar-iq, ghaqkhaer-euq sanqbof heu-euq lafkhoer aqdir awq meuq-eu maqaer, jawr-eu tsawrhaq deuq hawr nae ghawqmya gar maqaer, yagaq-eu tsawrhaq deuq, tsawrhaq, jan-eu tsawrhaq myaqlar-euq mae. Hawr nae jan-eu tsawrhaq deuq saflar paw jir tsawrkhav khavlar-euq deuq, aermawf nar-aq dzeurlaf ngae khaeq-eu khav-eu jeq lafkhoer guv-awr nae caev-eu khoerdeuq, maqngeur nar aqyawfmaf jawr pyav khoerdeuq, Beqtuvluv khoerdeuq jawrgar ir-aer guiqlanq dawq maeq maeq-aer can-awr, hawr nae Baqnaqbar jir aqyawf khoer lafkhoer mr-a laer mawrlar-a lawq. Teumirnae Jarlif haeqgar guiqhaw ma lawq. Ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 25, 26 lafkhoer aqjox aertaq nga. Tiq nyiq smr. Baqnaqbar Daqsuv-anr ir-awr, Sawrluv-anr pov-ir-euq mae. Aqyawf-anr povmawr ngae, aqdir awq meuq-anr sheuqlaf-euq mae. Aqyawfnyaf tiqkhof byanni khoergar jawr-awr, Kali-euq mur naeq-aer urler uiqler-aer, tsawrhaq ghawqmyani-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu zaqlanr deuq Kalizaq laer kurbae-euq aqdir awq meuq-anr nae kurbae bae-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Daqsuv meuq-anr jawrgar ghaqkhaer Sawrluv-anr bi kur khoerngae-aq, Sawrluv laer aqyawf kur nmr-a. Teumirnae ghaqkhaer sanqbof deuvma 8-eu lafkhoer yamawr lar nar-iq, khoeryamq lafkhoer keuvni ghaqkhaer-euq Sawrluv heughaq Saqteqpaq-anr saef gar aqyawf jir nuima gmq ler-euq laer yamawr-a. Khoerdurni aerkhawf ni iqnan aqyawf jan-eu jeq lafkhoer anrlar-awr nae, Baqnaqbar Kalizaq-eu armur-eu lafkhoer aqdir aqyawf nar-iq, aqdir awq meuq-anr ir-awr, aqdir awq meuq-anr irkeuv nar-iq hawngae jawr lafkhoer jan-eu tsawrhaq deuq myaqlar-eu ghae mawr ngae, khoerdeuq nae khaer nae Baqnaqbar-anr khaer-awr nae Daqsuv meuq-anr bi ir-aq. Bi ir-awr nae Sawrluv bi pov khof laf-aer nae Sawrluv sheuq-eu nae ghoflar-aq. Ghoflar ngae tiqjawr-eu lafkhoer khoergar jawr nae Sawrluv jir ni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq maeq-aer tiqkhof byanni aqyawfnyaf gar jawr-aq laer mawrlar-a lawr. Teumirnae iqnan gar aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui maeqnaeq laf-eu jeq, Kalizaq yawshuif saflar paw tsawrkhav khavlar-euq laer aer ngae tiqjawr lafkhoer, yaerdawq maeqnya-eu tsawrhaq yamaeq-euq mae aer ngae tiqjawr khoer, iqnan aqdui ha gar oe nae jawr-eu heu, Miqyaer-euq yaerdawq jawrle-euq heu, aqdui ha jawrle-eu taef taqbi pyeuf. Aqnyir deuq-eu maqaer, gar jawr-eu maqaer, yawqghaq navluf aqdui ha aqcawq-anr guiqlanq pyeuf kar-euq. Teumirnae saflar paw tsawrkhav khavlar-euq deuq aqgeu tiv aqjox yajawr-eu, saflar paw tsawrkhav khavlar-euq deuq-aq, heugar Baqnaqbar aqyawf ghaqkhaer maqngeur-eu khawf, aqyawf-aq aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu guiqlanq saflar pawdzer bihuiq bimanr lar-eu, saflar pawdzer-eu laejae-eu. Teumirnae aqdir awq meuq-anr cawshawr laer kur baebae le-eu laer haeq gar aertaq-a. Teumirnae cawshawr laer taq-iq paw nar tov aertaq-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae tsawrkhav khavlar-euq deuq aqjox-aer yamr-a laer, tsawrkhav khavlar-euq deuq-aq aqcawq-anr ghawqshaq gaq siqnya-eu, tsawrkhav khavlar-euq deuq-aq aqcawq-anr cawba siqnya-eu, saflar paw tsawrkhav khavlar-euq deuq-aq. Teumirnae iqnan aqdui ha maqnaeq-a. Teumirnae dzawgeuf-eu ngaq deuv tiqdeuv lafkhoer aqdui ha-anr mawrlar-eu heugar aqjox-aer taq-euq nga. Aqcawq saflar-euq gar cawba naeq-euq-aq, saflar paw tsawrkhav nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq ngae tiqjawr lafkhoer, aqcawq tsawrjeuq-anr maeq ngae tiqjawr lafkhoer maqaer. Teumirnae ghawqmya pov aqdui ha heu saflar paw tsawrkhav khavlar-eu shaqya zanqzanq aer ngae tiqjawr lafkhoer aqdui ha aqjox yamr-eu. Teumirnae aqdui ha heu tiv-euq lafkhoer yamawr ngae tiqjawr lafkhoer, nuima keuv-euq lafkhoer yabi mae. Teumirnae aqsur-anr bifnaeq-eu Baqnaqbar hawr nae Sawrluv-anr bifnaeq-awr nae shaqzaq zanqzaq jawrgar khoerpu-anr ir nae bifnaeq-ir laer aertaq-a. Teumirnae Jarlif heudeuq lafkhoer aqdui ha-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 23-eu lafkhoer aqdui ha-anr shaq-eu zanq-eu tsawrhaq-anr cawba naeq-eu tsawrhaq guiqlanq saflar pawdzer tsawrkhav khavlar nga laer mawrlar-eu lof durni, Jarlif heudeuq lafkhoer nae tiqpov ghawqma lawr. Teumirnae aqcawq saflar-euq gar cawba naeq-eu-aq, saflar paw tsawrkhav khav nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae laer gar, ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 29-anr 30 lafkhoer aqjox aertaq nga. Khoerngae, zaqlanr deuq yawqha khar ghaenya-eu lof-aer, Yurdav mirkhanq-anr jawr-euq aqyuif aqnyir deuq-anr cawba-euq pyur shaghae-eu ma laer noeqtsaev-eu taq-euq mae. Aqyawfmaf nae noeqtsaev taq-euq lof-aer mr-awr, Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv-euq aqlaf-anr ghoe-awr nae, Kalizaq armur aqyuif aqtsu deuq jawrgar bi shaq ghae ghae-euq mae. Teumirnae aqdui ha lawr, dzer shaq-eu zanq-eu dzer laer nar-iq, khoerngae ba aqda saqlaq lor jir ni aer mae lawr. Teumirnae Kalizaq tiq mur-eu lafkhoer ba ya cawba-eu ya damq naeq-eu aqdui ha ghawqmya pov, yawqha-anr maqtaf-eu jir ni ghawqmya pov tov pyeuflar nya nya lawr. Teumirnae aqdui ha heujeq lafkhoer maqaer laer, khoergar aqcawq meuq-anr lawr, khoerlof nar-iq aqdui ha khoer-aq siqnya-eu lof-aer, teumirnae damq nae uqduq tanqnymr tsov gar khoerlof lof-aer jer aqcawq nae bi tae jer nae khoerlof shaq jer laer ngae tiqjawr lafkhoer aqdui ha-anr jir ni cawba-eu gaq-eu taf nar ya cawba-a lawr. Nawr heumyavni khoermyavni laer, ngar heumyavni khoermyavni bif le laer bif haw-eu gar aer maqnga. Aerkhawf ni, tserbaq taer bif khawf ni nuima noeqtsaev-awr nae shaq-eu zanq-eu deuq-anr guiqlanq pyeuf nyani daef gar ya aer-a lawr. Heulof damq nya gar lawr. Teumirnae iqnan gar arsaq saq-ir-eu aqdui dzawgeuf-eu jeq-a lawr. Heugar tiq aqjeq nga. Gar maqmr maqov shaw nya-eu tsawrhaq-anr yawzeu baw-awr yawmuiq-aer ja shaw naeq-eu tsaq mae. Teumirnae aqdui ha gar maqmr-eu tsawrhaq deuq-anr maqsiq nya-eu, siqnya gar nae aqdui-anr maqcawba ni dawq uqdov-eu tsawrhaq deuq-anr aqdui-aq ghawqshaq yagaq-eu hawr nae yaja shaw naeq-eu haeq khoerlof mirnae heujeq khoerlof lof-a de. Teumirnae nawr maqmr gar jeq-anr ngaeq le, aqdui-aq jeq maqngae, tov maqngeur-a khoerlof lof mir-a. Tiqpav nav maqlaeq-eu khawf, tsaq-eu jeq khawf ni khoerdeuq nae awq lar khoerlof nga lawr. Arciv maqdui gar yawqjawr nav hmq nar-aer aqda saqlaq lof yawqjawr nav hmq lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-a lawr. Teumirnae aqdui-aq jawr-eu jeq nar yawqjeq nav yajawr-eu mirnae heu khawf ni aqdui-aq zmqgeuf-ir paq-aer mae. Nyiq dawq tiqdawq lafkhoer jawr-eu puq haw mawr haw-eu hawr-eu zanrtaq khoftaq navmaqtser yaerdawq-anr narhaq geuf-eu tsaq geuf-eu mae. Teumirnae aqdui ha lawr, puq haw mawr haw-eu jawr-eu navmaqtser, zanrtaq khoftaq-anr navmaqtser, Miqyaer-euq yaerdawq lafkhoer iqnan aqdui-aq jawr sawr-eu gar dawqpae taq-awq laer aer jeq pyeuf-eu mae lawr. Smr dawq tiqdawq lafkhoer, Kalizaq khar ir gar guiqlanq dawq maeqngae, Miqyaer cawba-euq mirnae janlar-euq tsawrhaq. Teumirnae iqnan aqdui ha gui tiv-anr jawrle. Aqdui-aq ir ngae tiqjawr khoer aqcawq caev-eu tiv-anr jawr-eu laq? Maqngeur nar aqdui ir ngae aqcawq aqdui-anr ircuf ciqnaeq nae lar-awq lar-awq laer kur gar heu tiv-aer geuf-eu laq? Teumirnae heu lafkhoer aqdui aqlof jawr nya-eu law nar-iq, aqdui ha-anr huiqlar mawrlar-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq nae aqdui ya cawq nga. Maqngeur nar-awr khoer-aq oe nga, ircuf dawrdawr jawr-eu maqkaq, dawqpaf janr jawr maqkaq caev-eu nar-iq, aqdui ha jirdzaq lafkhoer ya sharnoeq mae. Teumirnae aqdui ha khar ir kharlar gar Miqyaer-euq dawq nae aqdui ha gaq-awr nae maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq yabi jav mae laer ma. Teumirnae oeqdawq tiqdawq lafkhoer Kalizaq-euq yawshuif saflar paw tsawrkhav khavlarni yaerdawq maeqnya-eu tsawrhaq yamaeq naeq-eu mae. Teumirnae iqnan nawr yaerdawq maeqnya ma lor. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Miqyaer-euq yaerdawq maeqnaeq nya-eu law nar-iq, nawq-euq lafkhoer aqcawq hageuf-awr, nawr saflar paw tsawrkhav khavlar-euq nga laer nar, aqgeu-anr yabi mawrlar nar-iq, iqnan aqdui dawq ngaeq nya gar taef aer maqnga. Saflar paw tsawrkhav khavlar-euq tsawrhaq, ovcoer dawqcoer-eu nuima-anr, gaq-eu nuima-anr, daefmaeq daefmawr naeq nuima-anr-eu, aqcawq shaq gar zanq gar cawba naeq-eu nuima-anr gar heugar aer-eu mae. Heu-aq guiqlanq saflar paw jir-euq aqdui-euq lafkhoer huiqlar-euq tiqtiv mae lawr. Ngaq dawq tiqdawq lafkhoer, aqcawq saflar-euq gar cawba naeq-eu-aq, saflar paw tsawrkhav nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae hawqmya pov aqcawq saflar-euq gar cawba naeq-eu aqgeujeq-a. Uqcif pawdzer tiqghaq paq maqngeur nar Kalizaq armur jawr-eu law nar-iq, uqcif tivsawq-anr byanlar-eu khawf, saqlaq-or maqngeur nar ni ardov-or, ngaq-euq zaq jawrsar maqdov nga tiqpov shaq nae, ngar yufkhav taq-euq beu heujeq maqya aer nga. Gaq-eu taf nar-aer tur-awr ir nae ya cawba. Heu mae, aqcawq shaqlar-euq pyurshuir shaqlar-euq taef maqngeur tiqpov navluf khawf shaqlar nya. Arlawq, haeq mirnae aqdui-aq yawqjawr navluf heu lafkhoer nae, teumirnae aqcawq saflar-euq gar cawba naeq-eu jeq-aq, pyurshuir tiqpov nav ngaq naeq-eu jir ni cawba naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Hawr nae aqdui ha tiqpov nav tawq-awr ir-eu shaq-eu gar, aqyawfmaf uqyaer yaer ngae shaq-eu tsawrhaq deuq-anr markaf tiqkanr bifnaeq khawf ni-euq heu-aq cawba naeq jeq pyeuf-eu mae lawr. Hawr-eu ircuf ircaev tiqkhof taef khar naeq-eu khawf ni, guiqlanq khoer Miqyaer tsavlar bof-anr taqma aer-eu ngeur sawr, nawq-euq ngaq-euq daefzir iqnan yaerdawq heu yagaq-eu ngeur sawr lof-aer iqnan ardui-eu daefzir khawf ni aqgeu tiv-anr aqjox nya laer aqdui ha dzawgeuf jeq pyeuf mae laer heulof-aer tiqkawv lof ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma lawr. Heulof durni, aqcawq-eu tsawrjeuq-anr guiqlanq dawq maeq-ir-eu aer ngae tiqjawr lafkhoer aqjox yamaeq-eu iqnan aqdui-aq gar jawrle-euq yawqjawr navluf ardui-euq aqda saqlaq lor yawqjawr nav maeqnaeq laf mir-a lawr. Heulof yamaeq-eu heulof yajanr-eu heulof yajanr-eu laer mirnae aqdui ha dzawgeuf kar-eu laer iqnan heu tu lafkhoer nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma lawr. Heu durni, iqnan yangaeq yatmr-eu jeq hawr nae arcuiv nav maqngaeq keuv-eu jeq jav nar khawf ni, iqbax heu tu nae sharpyaeq ma lawr. Iqbax pyaeq nae aqtaer noeqtmq ma. Yeqsur Kali-euq lafkhoer nae yawqghaq nav khoertav guiqlanq za luf-ur. Zawq-aer muiq nya de. Ghaqkhaer deuvma 11 khawf ni dzawgeuf yawduima-aer anr-eu mae nar, teugar teudeuv lafkhoer nar ngaq-anr yawkhav yalar-eu nar, teu ardanq bae-euq dzawgeuf-eu jeq nya. Hawjeq gar maqmr-aer maqpyaw ni, aqdui ha aerlar-eu tsawrhaq-anr yawzeu baw lafkhoer yawmuiq paq-aer ja shaw naeq-eu tsaq mae laer aer-eu lawr. Ghawqmya pov jav aqdui ha gar mr ngae lawr. Aqyawfmaf maqmr aerlar-eu lawr. Nar-eu mirnae aqdui ha khawf ni nuinanq nuiyu aqyawfmaf-anr yawmuiq paq-aer ya ja shaw naeq nga laer heulof mawrlar nga. Beqtuvluv aqyawf gar mrler mae. Aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr guiqlanq dawqmaeq ler mae. maeqler ngae tiqjawr Yurdav tsawrhaq nae lafnoer toeqtsoeq-aer, nawr beu tuvluv janr-eu ngaq-iq, aqjeq janr-eu ngaq-iq laer heulof-aer par daeqnaeq mae lawr. Hawjeq lawr, noeqmuiq maqngeur par daeqnaeq mae. Aerkhawf Beqtuvluv nuinanq nuiyu anr nae nymr par ja shaw naeq nga laer heulof mawrlar mae. Nar saqlaq arlo nae maeqtaq teu khawfni, yawduima-aer ghaq saflar mya de. Nar ghaqkhaer sanqbof teu deuvma 1 nae deuvma 28-anr keuvni, saqlaq lor arjeq aqyawf nae maeqtaq-eu jav mae de. Dzawgeuf ngaq jeq-anr mae tiqdeuv lafkhoer. Nar aqdui YouTube paw anrler-awr nae ghaqkhaer laer bof-awr nae anrler-euq nar, hanqgmq sanqbof-anr nae bof-awr nae ghaqkhaer laer pan nae toeq nae anrler-euq nar caevdov lar mae de. Heugar deuq dzawgeuf-ir nya mae laer ngar heulof bisiq bigaq ma. Heugar nar duq jawr ni ngaeqtaq-euq jeq pyeuf mae de. Nymr nar smrmaq tiq ghaq-anr le ma. Smrmaq tiq ghaq nar aqsur ghaq nga laer nar, saqlaqma miqcur mae de. Gardeuv-anr jeqhaq Kalizaq, jeqhaq aqkaq Kalizaq armur-anr jawr nae aqyawf gardeuv sheuqghae luf-eu mae. Hageuf laer ma. Lafkhawf taev naeq kar-euq. Yawqghaq nav khoertav uqduq tanq ma lawr. Yawqghaq nav khoertav Miqyaer sheuqghae bosav-euq baqda mirnae, iqnan ngar khawfni mrdzaw dzaw jeq pyeuf-awr nae mirtsaq paertsanr tsanr yalar keuv-awr nae, yaerdawq yaerbof yadzaw-euq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma laer aer dawqshawq puq jeq pyeuf ma lawr-iq. Teumirnae yawqghaq navluf gar haw-awr nae garmanr paw jawr nae maqaer, irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq-anr khawfni kurcawq ma lawr-iq. Yaerdawq yaerbof dzawle-awq laer yawqghaq navluf-anr bae okaq lawr-iq aryamq biftaq-awr nae aryamq za ngae tiqjawr aqdui ha Miqyaer-euq yaerdawq-anr bae sharpov-eu ghaq pyeuf kar-eu laer kurcawq jeq pyeuf ma lawr-iq. Iqnan ngaq-euq lafkhoer nar, ngaq tsawrmyanr nar miqcur laer kur ma lawr-iq. Poeqmiq-aq, hawr nae ngaq-euq yawfjir nar, aqli nyiq li jawr nae aqbur tiq bur laer Miqyaer gar mrluf-eu nar har ghaenya lof-aer jeqha meuq aqkaq Kalizaq armaf armur lafkhoer mrluf ma laer heulof-aer aer jeq pyeuf ma lawr-iq. Iqnan ngar ghaq ya yurlar-eu heu nar, ghaqkhaer sanqbof deuvma 12 tiq-awr nae aer-euq 25-anr keuvni, garkawv aqgeujeq-eu garkawv nga laer aer-eu nar, Yaqkov bisaef-awr nae Beqtuvluv kuv-anr nae buq-ir-euq gar heugar dzawgeuf lar-eu ma lawr-iq. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 12 maqpyeuf lar khoer uqsoe aqdui ha zaqgaq lof-aer garkawv dzeurlaf ngae tiqjawr, Beqtuvluv maqaer, ghaqkhaer deuq maqaer, yawqghaq navluf yawshawr saflar gar mr-eu aryamq lafkhoer lawr, Miqyaer-euq gar laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq-ir ngae tiqjawr, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr khawf keuv-ir-euq gar mawrlar-eu deuvma 11-anr nae mawrlar-eu mae aer lawr-iq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq-ir-euq baqda mirnae, heu yamq lafkhoer garkawv pyeuflar-euq heu nar, aqjox nga laer aernar, Heqlor uvlanr-eu sanqpaq aqyawf lafkhoer lawr-iq, Kalizaq armaf mur bae yaeqbawq-aer janrnaeq-euq aryamq pyeuf-eu mae lawr-iq. Teumirnae aqjox nga laer aernar, Yaqkov-aq bisaef-euq mae lawr-iq. Teumirnae aqdui dzawgeuf lar-eu ma lawr-iq. Dzawgeuf-eu ghaqkhaer sanqbof deuvma 12 tiq-anr nae ngaq-anr keuvni aqdui tiqkawv lof-aer guiqlar kar-eu lawr-iq. Khoerngae yamq-anr sanqpaq Heqlor aqyawf-euq aqlaf-anr nae Kalizaq armur-euq lafkhoer jawr-eu tiqpav na deuq-anr yaeqbawq-aer janrnaeq-eu mae. Khoernar, aqyawf micaer nae Yorhaq-anr maernmr Yaqkov saef-euq mae. Khoerlof-aer saef-euq gar Yurdav tsawrhaq nuikhanr shir-eu nga laer aqyawf yamawr ngae, Beqtuvluv-anr khawf parnyaef-euq mae. Khoerngae yamq-aq, daeqtseq maqdawv-eu kaqmur dzaq-eu yawbui-anr tsaq-eu mae. Heqlor-anr nyaef-awr, guv-anr dawvtaq-euq mae. Aqyawf-euq guirzaq oeq ghaq tiq mur mrtaq-euq oeq mur nae biloq-euq mae. Baqsaqkaq yawbui dzeur-euq nar, aqyawf-anr mirkhanqzaq-euq maeqshi yarkhaq dar ma laer noeqtaq-euq mae. Khoermirnae, Beqtuvluv kuv-anr bi kaflanr taq-euq mae. Aerkhawf, Kalizaq armur Maqnaqler ni aqyawf-euq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae. Heugar-anr ya dzawgeuf ngae tiqjawr lawr-iq, mawrlar-eu heu yamq lafkhoer yaeqbawq-aer laqkhaq caer guiqlanq dawq ngaeq-aer, tsafgaq ir ngaeq-aer khawf ir-eu aryamq heu lafkhoer khawfni, sanqpaq uvlanr deuq lafkhoer nyaefsuf-eu maqngeur nar, garkawv Kalizaq-anr bae yaeqbawq-aer janrnaeq-euq khawf yamawr-eu mae lawr-iq. Heugar heu yamq lafkhoer lawr-iq dzawgeuf-eu deuvma tiq lafkhoer aqjeq nga laer aernar, Kalizaq shaqzanq hawr nae gardzaq garkawv yamawr ngae, guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr ghoejir-eu tsaq mae laer aer-eu heugar yamawr ngae tiqjawr, Kalizaq-anr shaqzanq keuvle ngae, aqdui deuvma ngaq-anr heugar yamawr-eu mae lawr-iq. Ngaeq-aer shaqzanq keuvle ngae tiqjawr, Kalizaq armaf armur maqnaqler ni guiqlanq shar-euq gar yamawr-eu mae lawr-iq. Teumirnae iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer lawr-iq, aqdui daefzir lafkhoer khawfni shaqzanq keuvle-awr, aqdui Kalizaq yageuf lar ngae, gardzaq garkawv nae maqcaev dzeur nya lafkhoer, iqnan aqdui daefluf mir-a lawr-iq. Aerkhawfni aqjeq laer ghaq bifnaeq laf-eu nga laer, ghaqkhaer sanqbof heugar bae ya hawmawr ngae tiqjawr tif-anr nae, deuvzaq tif-anr nae, deuvzaq ngaq-anr keuvni heugar bae, aqdui shaqzanq yamr ngae tiqjawr, yamawr ngae tiqjawr, guiqlanq shar-awq laer aqdui-anr bae ghaq bifnaeq laf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, guiqlanq shar-eu teu baoq anr-eu baqda mirnae, guiqlanq shar-eu baqda mirnae ghaq khavlar-awr, guiqlanq shar-eu baqda mirnae gardzaq garkawv heugar Miqyaer-anr ghoe nar, Miqyaer khavjeq-aer ghae jeq aqdui shaqzanq mrluf ngae tiqjawr, aqyawf khawfni gar mrnya le-eu aryamq pyeuf nga laer yamawr-euq ma lawr-iq. Teumirnae aqdui yamawr ngae, dzawgeuf-eu nawq-eu daefzir maqaer, ngaq-euq daefzir maqaer, shaqzanq keuvle-eu jeq heu-aq yawduq baw nga, maqcaev dzeur nya-eu yawdaef daef-eu lafkhoer. Teumirnae heugar Beqtuvluv hawr nae Yaqkov heugar yamawr ngae, Yaqkov-aq bisaef-awr shaqzanq yadaq-euq mae lawr-iq. Shaqzanq yadaq-euq lafkhoer lawr-iq, aqyawf-euq daefzir yalawrnaeq-euq lawr-iq, Yaqkov-euq daefzir yalawrnaeq-awr nae aqyawf-euq daefzir lawr-iq, arsaq saq gar keuvni yadaq-euq mae. Laqkhaq caer guiqlanq dawq-eu gharduq lawr-iq, binyaef taq-euq, Beqtuvluv binyaef taq-euq heu yamq lafkhoer yawqjeq yawq mr-euq baqda mirnae binyaef-euq maqngeur-a lawr-iq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq-euq baqda mirnae binyaef-eu gar shaqzanq yadaq-euq mae lawr-iq. Mirnae heugar bae mawrlar-euq jawr nga laer aernar, ghaqkhaer sanqbof deuvma 12-anr deuvzaq 2-anr bae, khoernar aqyawf micaer nae Yorhaq-euq maernmr Yaqkov-anr saef-euq mae lawr-iq. Teumirnae yamawr-eu tiqjeq nar, Kalizaq lawr-iq, aqdui-euq meuqtae meuq-anr maqjav lawr hawr khawfni, aqdui-euq maernmr dawqpae jawrluf mae lawr-iq, kuv-anr binyaef anr-eu maqaer lawr-iq, heu lof-aer javluf nga siq lawr, ghaqkhaer-euq aryamq lof-aer javluf gar yamawr-eu mae. Teumirnae shirgar keuvni yadaq lawr-iq, laqkhaq caer guiqlanq dawq shirgar keuvni yadaq-euq baqda mirnae lawr-iq, iqnan laqkhaq caer guiqlanq dawq lawr-iq, damqnaeq-eu tsawrhaq jawr-eu baqda mirnae iqnan aqdui jawrgar larkeuv nya-euq mae lawr-iq, shirgar maqguv ni zir damq peuq jawr-eu Yaqkov lof-aer jawr-eu baqda mirnae lawr-iq, aqdui yamawr ngae tiqjawr ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf ma lawr-iq. Maqtaeq sanqbof deuvma 5 yawnyir 11 heugar aqjeq laer aer nga. Ngar baqdanae aqcawq nawmaf-anr yaeqbawq-aer aerlar, nawmaf-anr khaeqlar khavlar maqngeur-eu gar jaqmyawf myawf-eu lafkhoer, nawmaf-anr ghawqmya jeq aer doerlar ngae, nawmaf guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae lawr-iq. Aqdui lafkhoer yadaq nar lawr-iq, yadaq nar aqdui Miqyaer-anr maqsiq duq nyani aqdui daefluf nar, Miqyaer gharduq yadaq nar ghawqshaq-aer ghae-a lawr-iq. Miqyaer gharduq, Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq yadaq-awr laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq-ir nae yadaq nar ghawqshaq-aer ghaenya-eu mae. Aerkhawfni aqjeq laer aer nga nar, yaerdawq-aq aqdui dawrnaq-aer yahaw nga lawr-iq. Dawrnaq-aer paraer naeqlaf nga. Yeqsur Kali laqkhaq caer guiqlanq dawq gharduq yadaq nar, yadaq luf nar, nawr-aq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae laer aqdui-anr bae ghaq heulof bifnaeq laf-euq mae. Teumirnae aqdui shaqzanq yadaq-eu heu-aq, aqdui lafkhoer Yeqsur Kali nae tiqkawv lof-aer yadaq heu guiqlanq huiq nga laer heugar mawr nae dzawgeuf-eu jeq pyeuf ma lawr-iq. Guiqlanq shar-eu aqdui ghaqpyawq dawqtawvluf yur-awr nae guiqlanq shar-eu lawr-iq, Kalizaq maqnaqler ni guiqlanq shar-eu aryamq pyeuf-euq mae lawr-iq. Heu yamq lafkhoer aqjox nga laer nar, Kalizaq uiqler-awr nae guiqlanq shar-eu gar mawr ngae tiqjawr, Miqyaer gar mr-eu gar aqdui lafkhoer lawr-iq yamawr-euq ma lawr-iq. Beqtuvluv daefzir lafkhoer. Aqjeq nga laer aernar, Pirlirpiv deuvma 4 yawnyir 6 heugar-anr aqdui-anr bae shaqzanq keuvle ngae, aqdui ghaqpyawq aqgeu paw dzerdzaq-anr yur-eu paq nga laer aqdui-anr maeqnaeq laf-euq lawr-iq, ghaqkhaer heudeuq lafkhoer ya hawmawr ngae tiqjawr lawr-iq, aqduimaf-anr khawfni ghaq bifnaeq laf-eu jeq pyeuf mir-a lawr-iq. Teumirnae aqjeq nga aernar, tiqjeq-iq khanq taqlanr aerkhawf yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq shar shar-aer tanqshar-awq. Jaceuq-eu lafkhoer nawmaf sharmawf-eu jeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq laer aqdui-anr ghaq bifnaeq laf-eu mae. Teumirnae aqdui shaqzanq keuvle ngae lawr-iq, tiqjeq Aerkhawfni, aqdui lafkhoer khanq taqlanr laer aqdui-anr aernaeq laf-eu heu-aq, aqdui hawtsov taq-awr nae daefluf-eu heu-aq, ghaqkhaer Beqtuvluv aqyawf lafkhoer yamawr-eu mae lawr-iq. Teumirnae aqdui yamawr ngae tiqjawr, khanq taqlanr laer aer-eu heu-aq, Beqtuvluv hawr nae Yaqkov daefzir lawrnaeq peuq-eu shaqzanq keuvle ngae, gardzaq garkawv jav ngae tiqjawr, aqdui yamawr-eu yawduq baw-eu lafkhoer Miqyaer-anr ghoe jir-awq laer aqdui-anr aernaeq laf-eu tiqjeq pyeuf-eu mae lawr-iq, ghaq yurgeuf ma lawr. Dzawgeuf-eu nyiq deuv tiqdeuv lafkhoer lawr-iq, shaqzanq keuvle ngae ghaqler nya-eu nga laer-aq, shaqzanq lafkhoer yufkhav nya-eu gar nae siqlar-eu mae lawr-iq. Heu yamq lafkhoer dzawgeuf-eu nyiq deuv tiqdeuv lafkhoer, ghaqkhaer sanqbof deuvma 12 6-anr nae 7-anr heugar bae yahaw ngae tiqjawr, heu yamq lafkhoer Beqtuvluv binyaef taq-euq mae lawr-iq. Binyaef taq-euq lafkhoer aqyawf lawr-iq, guirzaq deuq aqyawf-euq dawqpae jawr nae lawr-iq, khoernav taef-aer maqngeur-eu, aqyawf-anr bae smrtsav paf taq-euq mae lawr-iq. Yamawr ngae tiqjawr smrtsav paf taq-euq gar, armaf oeqmaf keuvni parlof-a siq lawr-iq, tiqlawv sar-aer tiqlawv parlof-a siq. Aerkhawfni, nyirshawq lawr-iq, nyirshawq aqyawf yashir mae laer siqnya-eu mae lawr-iq gar, 6-anr nae 7-anr bae tiqkawv lof-aer gui ma lawr-iq. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Beqtuvluv-euq gardzer yawf le-awr, pu arlawq-euq lafkhoer yawshaef byale-euq mae. Aerkhawf, Beqtuvluv byargar-anr taev taev-aer kurnoeq-euq yawkawr-aer tur-awq. Khoerngae, smrtsav deuq aqyawf-euq aqlaf-anr nae galae jir-euq mae. Lawr-iq, 7 lafkhoer tiqkawv lof gui kar-euq lawr-iq. Heqlor Beqtuvluv-anr yarkhaq dar-eu laer ghae-eu jeq hmq ngae mir, Beqtuvluv-aq, smrtsav nyiq tsav nae bipaf-awr, guirzaq nyiq ghaq-euq ghanrcae yufluf-eu mae. Lofluf-eu deuq khawf, guv-euq larghov-euq lafnyir paw lof-eu mae. Haeqgar yamawr-eu ma lawr-iq, aqyuif nyir deuq. Aqdui ghaq yurgeuf nar lawr-iq, dzawgeuf-eu nyiq deuv tiqdeuv lafkhoer shaqzanq keuvle ngae ghaqler nya-eu nga laer mawrlar-eu nar, yufkhav nya-eu gar nae mawrlar nga laer aqdui ghaq yurgeuf ma lawr-iq. Aqjox nga laer nar, nyirshawq-aq yashir mae laer siqnya nga lawr-iq. Beqtuvluv aqyawf yashir mae laer siqnya law hawr khawfni, yaer nyiq ghaq lawr-iq gar, aqyawf-euq guirzaq nyiq ghaq jawr nae smrtsav khawf paftaq-euq, aqdui lawnmr aqjox maqsiq, yufkhav nya-eu maqsiq lawr-iq. Aerkhawfni Beqtuvluv daefzir sarlae ni yufkhav taq laer aer nga lawr-iq. Ghaqkhaer, mqtav ghaqkhaer oer nae kawrtur-awq, Beqtuvluv-anr kawrtur-awq lawr-iq. Kurnoeq ler-eu maqnoeq lar-eu mirnae byargar par taev ngaq siq lawr-iq. Aqdui yamawr ngae tiqjawr, Beqtuvluv daefzir-anr bae aqdui ghaq yurgeuf-awr nae dzawgeuf kar-eu lawr-iq. Nawq-eu daefzir ngaq-eu daefzir shaqzanq keuvle ngae lawr-iq, yufkhav ler nya-eu Miqyaer ghaq-anr ghoe nar yufkhav ler nya mae. Aqmeq. Miqyaer aqlaf lafkhoer jav-eu baqda mirnae, shaqzanq keuvle ngae ghaqler nya khoer-aq, nawr yufkhav ler-eu baqda mirnae ghaqler nya-eu mae lawr-iq. Aqdui suqsaq-awr nae maq yufkhav ler ni, uqcif mirlanr ni suqsaq-awr nuinoeq noeq-eu yargar gar-eu khoer, aqdui-anr bae ghaqler nya-eu garkawv maqjav, garma maqdanr-a lawr-iq. Ngaeq-aer aqdui-anr bae uqduq par bi kawf lar-awr nae lawr-iq, aqjox-anr nae ความเครียด laer nga-iq, nuima suqsaq-awr gardzaq garkawv maqsawq nya. Aqjeq mirnae aernar, maqyuf khavdaev-euq mirnae ความดัน khawf kuir lawr-iq, ghawqmya jeq aqdui-anr bae suqsaq lar lawr. Teumirnae Beqtuvluv-aq aqyawf-aq yashir mae lawr-iq, yabi saef mae laer siqnya lawr khawfni, aqyawf-aq sharsuq ni yufkhav nya gar ghaq yurgeuf ma lawr-iq. Aqjox nga nar, Jaceuq sanqbof deuvma 127 deuvzaq 2 lafkhoer aqjox nga nar, uqshawq yawnaf-aer tur-awr, uqcif mirlan ni yawdaef daef-eu gharduq mrsaef lef-eu khawf, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf gaq-eu tsawrhaq-anr yawmuiq-aer bi yufkhav-eu mae. Aqyuif nyir deuq-or, aqdui lafkhoer shaqzanq keuvle ngae lawr-iq, shaqzanq aqdui-anr keuvle yawduq baw-eu baqda mirnae, aqdui Miqyaer bae ghoe-eu nar, nuima sarlaevni taqnya-awr, aqdui-euq daefzir lafkhoer Miqyaer gardzaq garkawv sawq naeqlaf lawr-iq. Beqtuvluv aqyawf daefzir lafkhoer yufkhav luf ngae lawr-iq, guiqlanq shar, Kalizaq armaf armur guiqlanq sharluf ngae, mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr dawqpae oe-awr nae kurle-awr taev noeq ngae, smrcav khawfni caevlaev jir-awr nae irdov nya-euq gar yamawr-eu ma lawr-iq. Teumirnae gar yamawr ngae tiqjawr lawr-iq, Jaceuq sanqbof deuvma 4 yawnyir 8 gar dzawgeuf nar, shaqzanq keuvle ngae lawr aqdui yamawr ngae laer aertaq-euq nga. Ngar nuima sarlaevni joeqyuf ghae-awr yufkhav ma. Aqjeq mirnae aernar, Yaghoe Miqyaer-or, nawr taef-aer ngaq-euq guvkhar maqza ni bidaef naeqlaf nya-eu mae. Aqmeq. Aqdui-euq daefzir gardzaq garkawv javlar ngae, aqdui yufkhav nyani Miqyaer-anr ghoe kar-eu. Miqyaer tiq ghaq taef-aer gardzaq garkawv sawq nya-awr, aqdui-euq daefzir cawba nya-euq tiq ghaq jawr-eu taefmae lawr-iq. Mirnae aqdui dzawgeuf-eu smq deuv tiq deuv-anr bae ghaqkhaer sanqbof deuvma 12 deuvzaq 8-awr nae 12 keuv lafkhoer aertaq gar, 12-awr nae, 11-awr nae 12-eu gar tiqkawv lof-aer gui ma lawr-iq. Khoerngae, Beqtuvluv noeqbeur lar-awr aer-eu, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer bi oe-awr, Heqlor aqlaf-anr hawr-eu Yurdav tsawrhaq nae noeqtmq taq-eu jeq-anr dawqtawvluf nae ngaq-anr bibuq ir nya laf-euq nga laer nymq-mr ngar siqduq-euq ma. Aqyawf garkawv khoer-anr sharnoeq hawngae dzeur-euq nar, Maqkuv laer khawf kur-eu Yorhaq-euq aqma Maqli-euq nymr-anr ir-euq mae. Khoergar tsawrhaq ghawqmyani uiqler taq-awr guiqlanq sharluf-eu mae lawr-iq. Gar dzawgeuf-eu smq deuv tiq deuv lafkhoer lawr-iq, aqdui-anr maqsiq lar-aer maqmawr lar-eu lawkhawf, Miqyaer aqdui-anr cawba-eu laer maqnaqler ni mrluf-eu mae laer-eu gar dzawgeuf ma lawr-iq. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 12 deuvzaq 11 heugar bae mawrlar-eu lawr-iq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer mqtav ghaqkhaer-anr ghoe-awr nae lawr-iq, Beqtuvluv-anr bae bi cawba le-euq heu lawr-iq, maqnoeq sharduq-aer lawr-iq, yufluf-eu aqdui-euq daefzir khawfni, Miqyaer aqjox janr nae cawba nya-eu gardzaq garkawv lawr-iq, Beqtuvluv daefzir-anr arcav nae paftawf taq-euq lawr-iq, kuv-anr nyaef-anr taq aqjox janr nae caevbuq nya-eu aqdui-aq lafkhoer maqshar noeqdov nya-eu mae. Aqdui daefzir keuvle lawnmr. Aerkhawfni, mqtav ghaqkhaer Miqyaer nae khaer nae bi oe-awr nae lawr-iq, maqnoeq sharduq-aer jawrluf ngae, mrdov-eu lawr-iq, Miqyaer gar mrnaeq gar yamawr-eu mae, sheuqdov ghae gar yamawr-eu mae lawr-iq. Teumirnae aqdui-euq daefzir maqmawr lar-eu mae lawr-iq, Miqyaer gar mr-eu, ngaq-anr gardzaq garkawv heugar nae aqjox sawq naeq-eu laer ghae nga, ngaq-anr aqjox bi dzeur ir-eu laer ghae-eu nga laer Beqtuvluv lof-aer keuvle law hawr khawfni, maqsiq lar-eu law khawfni, Miqyaer-aq gar mrluf ma laer aqdui-anr aerduq naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Deuvma 12 lafkhoer, deuvzaq 12 lafkhoer aqjeq laer aer nga laer nar, aqyawf garkawv khoer-anr sharnoeq haw ghaq dzeur-euq nar, Maqkuv laer khawf kur-eu Yorhaq-euq aqma Maqli-euq nymr-anr ir-euq mae. Khoergar tsawrhaq yawmyani uiqler taq-awr guiqlanq sharluf-eu mae. Aqmeq. Heugar yamawr ngae tiqjawr, gardzaq garkawv heugar mqtav ghaqkhaer khaer nyani heu-aq lawr-iq, guiqlanq sharcaw-euq tsawrhaq jawr nga laer mawrlar. Teumirnae guiqlanq shar heu baoq pyeuf-awr nae Miqyaer gardzaq garkawv sawq naeq le-eu gar yamawr-eu ma lawr-iq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer lawr-iq, yawdoer jeq keuvle law hawr khawfni, aqdui-euq daefzir lafkhoer Beqtuvluv-anr dzawgeuf ngae tiqjawr, aqdui maqmawr larni Miqyaer gar mrluf nga laer aqdui ghoe-awr nae jan kar-eu laer kurcawq ma lawr. Gar Lormav sanqbof deuvma 8 yawnyir 28-anr tiqkawv lof-aer gui kar-eu heu nar yawqghaq navluf gui nya mae lawr-iq. Miqyaer aqyawf-anr khargaq-euq tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya-eu ma. Miqyaer nae noeqtaq-euq lof-aer pyeuflarni aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui lafkhoer gardzaq garkawv aqjeq pyeuflar-eu heugar aqjeq mirnae ya pyeuflar laer aqdui-euq daefzir lafkhoer maqghov shaw jir nya lawr-iq. Heugar Yaqkov hawr nae Beqtuvluv-anr yahaw ngae tiqjawr, aqjeq mirnae Yaqkov-aq yabi saef-a. Aqjeq mirnae Beqtuvluv aqkur nae bi dzeur ir nga laer aqdui hawkhaeq nar maqghov shaw nya yar lawr-iq. Aerkhawfni maqghov shaw nya maqmawr lar law hawr khawfni Miqyaer-aq gar mrluf mae laer aqdui ghoe-awr nae jan kar-eu laer dzawgeuf ma lawr-iq. Dzawgeuf-eu oeqdeuv tiqdeuv lafkhoer Ghaqkhaer sanqbof deuvma 12 deuvzaq 13-anr nae 19-aer keuvni aertaq-euq lawr. Aqdui gar bae yamawr ma lawr-iq. 16 hawr nae 17 tiqkawv lof-aer gui ma lawr-iq. Beqtuvluv maqnaq ni larghov-anr ghovluf-eu mae. Aqyawfmaf larghov pan-ir ngae, Beqtuvluv-anr yamawr-awr zanqdui dui ler-euq mae. Beqtuvluv aqyawfmaf-anr ciqcurni jawr-awq laer lafdzawr dzawrnaeq-awr, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr kuv-anr nae aqjox-aer sheuqdov-eu naeqlaf-eu garkawv aqyawfmaf-anr janaeq-awr aer-eu, Ir-awr, garkawv heu Yaqkov hawr-eu aqyuif aqnyir deuq-anr dzawrnaeq ir-awq. Khoernar, aqyawf dov ir-awr, yawqgar yawf ir-euq mae. Heugar dzawgeuf-eu oeqdeuv tiqdeuv lafkhoer aqjox nga laer nar, Miqyaer-aq aqdui-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq-awr zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu Miqyaer mae laer heugar aqdui yamawr ngae Beqtuvluv-euq daefzir-anr Beqtuvluv heu yamq lafkhoer aqyawf kuv-anr nae bi sheuqdov lef-euq lawr-iq, sheuqdov lef-awr nae lawr-iq, aqyawf-euq daefzir lafkhoer noeqbeu lar ngae-a, or, ngaq-anr bae Miqyaer cawba le-euq nya, mqtav ghaqkhaer bi sheuqdov le-euq nya laer siqduq ler-euq mae. Teumirnae aqyawf Kalizaq armaf mur jawrgar of ir-awr nae aqyawf janaeq ir-euq mae lawr-iq, zanqler-eu mae. Aqyawfmaf guiqlanq shar jawr-eu gar yamawr lawr-iq. Teumirnae Beqtuvluv aqyawf aqjeq nga nar, khoerdeuq laqkhaq caer duidui lafkhoer lawfgha lawfgha jawr mirnae, nawmaf naqler sher laer aernaeq-euq nga lawr-iq Beqtuvluv aqyawf. Teumirnae aqjeq nga laer nar, pyeuflar-eu jeq arduq artiv tiv naeq-eu mae lawr-iq. Aqjox arjox mqtav ghaqkhaer aqjox cawba laer, heu-aq Miqyaer nae cawba-euq sarkir kamq-eu dawrcoeni Beqtuvluv-eu khaqmae nae dovle-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir khawfni aqdui-anr cawba naeqlaf-eu, aqdui-euq daefzir-anr aqcawq maqmawr nya-eu maqsiq nya-eu lawr-iq, aqdui sarkir kamq kar-euq Beqtuvluv lof-aer ja sawr naeq kar-euq Miqyaer aqdui-anr aqjox cawba-aq, shaqzanq lafkhoer keuvle-eu aqjox-aer nae buq ir nya le laer heugar-anr Beqtuvluv daefzir-anr dzawgeuf ngae tiqjawr, guiqlanq shar-eu baqdanae lawr-iq, guiqlanq shar-eu gar yamawr ngae lawr-iq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq Miqyaer mr-euq nga laer, Miqyaer mrnya nga laer, Beqtuvluv aqyawf khawf siqduq-awr nae, Kalizaq armaf mur aqyawf daefzir mqtav ghaqkhaer nae sheuqdov ghae-euq lafkhoer yamawr ngae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu mae yawqghaq navluf lawr-iq. Dzawgeuf-eu ngaq deuv arsaq saq ir-eu lafkhoer lawr-iq. Tiqdeuv jav ngar siq lawr-iq. 1 Beqtuvluv deuvma 13 deuvzaq 12-eu gar tiqkawv lof-aer gui kar-euq lawr-iq. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-euq myavnuiv tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq deuq hawluf-awr, aqyawf-euq naqbawr-aq, aqyawfmaf-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq luf-eu mae. Aerkhawf, yawdoer jeq mr-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer-euq myavpyawq-anr yawdoer jeq mr-eu deuq-anr lavtsoeq-eu mae. Aqmeq. Aqdui yamawr ngae tiqjawr guiqlanq shardawq heu lafkhoer nae lawr-iq, Miqyaer narhaq naeq-awr nae, Miqyaer gar mr-euq lawr-iq, Beqtuvluv-anr bae sheuqdov ghae-euq heugar yamawr-eu ma lawr-iq. Teumirnae aqdui-anr heugar yahaw khof-aer ngae tiqjawr, aqdui-euq guiqlanq shardawq heugar Miqyaer narhaq naeqlaf-awr nae, aqdui-euq shaqzanq garkawv lafkhoer Miqyaer aqdui-anr bae gar mr-awr nae garma shardanr luf nga laer aqdui-anr bimawr naeqlaf-euq mae. Aqdui guiqlanq shar-awq laer ghaq yur-eu jeq pyeuf ma lor-eq. Aqdui garkawv yamawr ngae, aqdui-euq daefzir lafkhoer zanqler paq-aer ghae-eu jeq Beqtuvluv yamawr-eu lof-aer, aqdui-euq daefzir khawfni cawba naeq nya-eu Miqyaer mae laer aqdui jan kar-eu lor-eq. Dzawgeuf-eu ngaq deuv tiqdeuv lafkhoer lor-eq. Dzawgeuf-eu ngaq deuv tiqdeuv lafkhoer nar, Ghaqkhaer sanqbof deuvma 12, 21-anr nae 25-anr keuv aertaq-euq sanqpaq Heqlor aqyawf shir-eu gar aer-eu mae lor-eq. Teumirnae, heu yamq lafkhoer sanqpaq Heqlor lor-eq hawr nae, yawqmeuq yawf naeq-aer maqtsaq lerni jawrluf-a lor-eq, yawmyaq ghaq nae. Aerkhawf ni, aqjox nga laer nar, heu yamq lafkhoer ghawqmya jeq tsaqler dzoerler nya-euq khoer-aq, lawr, keuvlar-eu tiqjeq aqyawfmaf nae noeqtaq khoer bipyeuf ler ma laer aer-eu ghae-eu lafkhoer, aqjox nga laer nar, nuima paer-eu jav-eu lawhawr khawf ni tsaqler nya-eu gar mawrlar lawr-iq, sanqpaq sanqma deuq lafkhoer lawr-iq. Teumirnae, Ghaqkhaer sanqbof deuvma 12 deuvzaq 21-eu-anr heugar bae aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu ma lawr-iq. Nanpar partaq-euq arnan keuvlar ngae, Heqlor-aq, sanqpaq-euq maeqtsoeq dm-awr, nuirmanq-anr muir-awr, aqyawfmaf-euq dawq ngaeq dawqtmr mrnaeq-euq mae. 23 tiqkawv lof gui ma. Khoerngae, Heqlor Miqyaer-anr maqciq huiq maqciq anr-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer jaqpyuq ni tanqghae lef-awr, aqyawf-anr arboeq armawr deuq nae bidzaq-awr, aqyawf saf tsaev-euq mae. Heu yamq lafkhoer, aqjox nga laer nar, Beqtuvluv aqyawf kuv-anr nae bi paftaq khoer bi dzeur-ir nga, maqpar jawr nga laer yamawr ngae lawr-iq, Heqlor aqyawf nuima paer-eu mae lawr-iq. Nuima paer-eu lafkhoer gar guirzaq deuq khawf ni dawq bif ghae-euq mae. Gharlof khoerdeuq-anr saef-awq laer dawq bif-euq mae lawr-iq. Teumirnae, heu yamq lafkhoer sanqpaq Heqlor aqyawf lawr-iq, nuirmanq-anr nuir-awr nae, aqjox nga laer nar, meuq garjawr deuq-anr bae bi kur uiq-anr nae arnan aryamq keuvlar ngae, aqyawf miqtsoeq dm-awr nae, sanqpaq-euq miqtsoeq dm-awr nae, nanpar partaq aryamq lafkhoer aqyawf ngaeq-eu tmr lafkhoer yamawr ngae, aqyawf khanqsaer yawqhar yawqha taqhuiq-eu lawr-iq, Miqyaer bae ciqhuiq-eu jeq maqciqhuiq ni yawqhar yawqha taqhuiq-eu baqda mirnae lawr-iq, heu yamq lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef tiqpov taef-aer byale-awr nae, aqyawf-anr bae jaqpyuq ni mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr bae gar mr-euq gar yamawr ngae, tiqpov taef-aer lawr-iq, arboeq armawr anrler-awr nae saf tsaev-euq gar yamawr nga. Heu aqyawf Sanqpaq Miqyaer-anr maqtaqhuiq-eu lawr-iq, khanqsaer jaev-eu tsawrhaq arsaq saqlar ngae, yacawv ir-eu mae laer heugar bae, sanqpaq Heqlor aqyawf lafkhoer lawr-iq, arsaq maqsaq muiqnya lawr-iq. Teumirnae aqdui dzawgeuf-eu jeq nar, aqjox nga laer nar, aqdui Miqyaer-euq zaq lawr-iq, Miqyaer-euq zaq aqyawf-anr taqhuiq-awr, aqyawf tiq ghaq taef-aer ciqhuiq ciqmanr heu aqdui-euq daefzir nae yabi dovlar nga laer, aqdui yanr paq-aer ghae-eu Kalizaq lafkhoer heu tiqjeq pyeuf-eu mae lawr-iq. Jan-eu aqdui Kalizaq lafkhoer yawqhar yawqha khanqsaer maqjaev ni Miqyaer-anr bae taqhuiq-eu ghaq heu-aq, aqdui daefzir arsaq saqmuiq nya-awr nae Miqyaer gar mrnaeq laf gar bimawr naeqlaf-eu mae gar dzawgeuf-eu gar lafkhoer lawr-iq, Irsaqyar-euq sanqbof deuvma 2 deuvzaq 17 lafkhoer aqjox-aer nga nar tiqkawv lof gui kar-eu, tsawrhaqzaq nuima huiq-eu jeq bidaeq-awr, janrghae-eu nuima bigheu ka taef-a. Arnan aryamq khoer bi lar ngae, Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq taef-aer ciqhuiq ciqmanr-eu ya taef-a laer heugar bae yamawr-euq ma lawr-iq. Teumirnae, aqnyir deuq, Sanqpaq Miqyaer-anr bae maqciqhuiq maqciqmanr nar, aqgeu ghaq yawqha-anr ciqgor-eu yawqha-anr bae khanqsaer jaev-eu khoer-aq, aqjeq aertaq nga, Miqyaer-aq gheu awv ma, gheu ka ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae, aqdui nuima huiq khar maqza lawr-iq, Miqyaer gar mr zaq khawfni nuima huiq khar maqza. Teumirnae, sanqpaq Heqlor aqyawf lawr-iq, yawqhar yawqha ciqhuiq-eu baqda mirnae lawr-iq, Sanqpaq Miqyaer nae Arlawr-iq saf yurkhof gar yamawr-eu mae lawr-iq teumirnae. Gar Irsaqyar sanqbof deuvma 42 deuvzaq 8-aer heugar bae tiqkawv lof-aer gui kar-eu lawr-iq. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar tiq ghaq taef-aer nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu ma. Ngaq-euq yawshaef khanqsaer Miqyaer nuideuq-anr ngar maqbif. Ngaq-anr jaceuq-eu jeq tanqpanq aqma mawrkawr deuq-anr maqof laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqyuif nyir deuq, Sanqpaq Miqyaer-anr lawr-iq maqtaqhuiq-eu tsawrhaq lawr-iq, Sanqpaq Miqyaer-anr maqciqhuiq-eu tsawrhaq lawr-iq arsaq saq ngae, sanqpaq paqlawr bae lawr-iq dzawgeuf-awr nae aqdui daefzir lafkhoer khoerlof maqpyeuf ni lawr-iq, aqjox nga laer nar, yawqjeq yawq-anr maqbif laer aertaq-euq mae lawr-iq. Miqyaer aqdui-anr baenaeq laf ngae, dawqtawvluf aqyawf aqlaf lafkhoer nae bae-euq khoer-aq, aqyawf gharduq bae-euq laer Miqyaer aertaq-euq mae lawr-iq. Teumirnae lawr-iq arsaq saq-eu gar Yaqkov bisaef-awr nae Beqtuvluv kuv-awr nae buq ir-eu gar dzawgeuf arsaq saq-eu lawr-iq. Kalizaq shaqzanq gardzaq garkawv yamawr ngae, guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr ghoe jir-eu tsaq mae laer heugar dzawgeuf-eu ma lawr-iq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, aqdui-eu daefzir lafkhoer Beqtuvluv hawr nae Yaqkov daefzir-anr dzawgeuf-awr nae, aqdui-eu daefzir khawfni shaqzanq keuvle ngae, Miqyaer-anr ghoe jir-awq laer ghaq yurgeuf-eu tiqjeq pyeuf ma lawr-iq. Dzawgeuf-eu nyiq deuv tiqdeuv shaqzanq keuvle ngae, ghaqler nya-eu nga laer shaqzanq lafkhoer yufkhav nya-eu gar nae siqlar-eu mae. Teumirnae aqyuif nyir deuq, aqdui yufkhav nya ghaq pyeuf kar-eu. Aerkhawfni kharngeur nae yufkhav maqngeur lawr. Lawr-iq yufkhav yufyaq-anr mae tsaqni yufkhav-awr nae, lawr-iq turyaq-anr tsaq nar, aqdui-eu daefzir ghaq anr-eu mae, Miqyaer jaceuq nya-eu mae. Aqmeq. Dzawgeuf smq deuv tiqdeuv lafkhoer, aqdui-anr maqsiq lar-aer maqmawr lar-eu lawkhawf, Miqyaer aqdui-anr cawba laer maqnaqler ni mrluf-eu mae laer aqdui jan kar-eu lawr-iq. Gar Beqtuvluv-euq daefzir lafkhoer gardzaq garkawv pyeuflar lawr-iq, kuv-awr nae buq ir nya lafkhoer aqdui khawf gardzaq garkawv lafkhoer nae buq ir nya mae. Aqmeq. Oeq deuv tiqdeuv lawr-iq, Miqyaer-aq aqdui-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq-awr zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu Miqyaer mae. Nawq-eu daefzir ngaq-eu daefzir shaqzanq keuvle ngae, Miqyaer aqdui-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq naeqlaf-awr nae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq nawq-eu daefzir ngaq-eu daefzir yamawr taef-a laer Miqyaer ghoe-eu ghaq pyeuf kar-eu lawr-iq. Dzawgeuf-eu ngaq deuv arsaq saq deuv lawr-iq, Sanqpaq Miqyaer-anr maqtaqhuiq khanqsaer jaev-eu tsawrhaq arsaq saqlar ngae yacawv ir-eu mae. Teumirnae aqdui yawqjeq navluf Miqyaer-anr bae taqhuiq taqmanr, yawqjeq navluf Miqyaer-euq khanqsaer bipyeuf kar-eu aqdui maqngeur. Teumirnae heu lafkhoer nae aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf-anr nae ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf ma lawr-iq. Yawqghaq nav khoertav Miqyaer bosav luf-ur guiqlanq huiq ma. Yawmuiq mya lor. Yawmuiq mya laq. Nar nawmaf ABSB dzaw ngae, heulof ya dzaw gar guv mya laq. Maqguv-awr, janrnya mae laer ngar jan ma. Nawmaf khawfni lawr, tiqteu tiv keuvlar ngae-aq janrnya mae laer nar, gardeur hawluf deuq khawfni de, heulof janrnya mae laer jan ma de. Maqjanr dzaw-euq deuq-aq maqjanr nya nga lawr, janr dzaw nar janrnya lar-euq nga lawr, ya laejae mirnae lawr. Nar gar heudeuq lafkhoer nar lawr, saqlaqma miqcur nae ghaq bif-eu deuq gardeuv lawr, tiqdeuv-anr tiqdeuv laer siq tiq dzawgeuf tiqjeq-anr yawduir mar ya ler nya lawr. Shaqzanq-anr ghaqler-euq nga laer aqjox siqlar nga laer nar, shaqzanq daq ngae yufkhav nya gar siqlar nga jeq lawr. Nar kharngeur ngae yufkhav maqngeur jir de, guiqlanq dawqmaeq ngae yufkhav yoer teugar teu nar maqngeur-a de, teu teu-aq maqsawr de. Naef saqdaq dav-ir nae zufluf yif-a lawr, miqnui-a lawr. Teu maqngeur lawr, shaqzanq keuvle ngae lawr. Nar-eu mirnae aqdui ha khawfni shaqzanq keuvle ngae lawr, yufkhav nyani laer ya laejae-eu nga. Miqyaer dawqpae taeqni ya le nga lawr. Haegar arsaq saq ghaq-anr le nar, tsawrhaq nga laer nar, saqlaq artsuir laer kur mae lawr. Aqyawf nar, saqnaq-anr bi kaq-anr jawrluf mae de. Gardeuv-anr aqyawf ghaqkhaer deuvma 14-anr nae ghaq biflar mae. Aqyawf hageuf kar-eu lafkhoer taev naeq ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr keuvluf-eu laer dawqcawq puq ma de. Ngamaf gar yaerdawq khawqnymr bae, ABAB zawluf-eu deuq, aqgar ghaqkhaer sanqbof-anr nae ghaq yurgeuf lar-euq ma. Aqgar laeqkam hmq-anr ya hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr khawf, Nymrcif ngamaf gar ghaq yurgeuf heu, aqyuif aqnyir deuq gharduq khawf guiqlanq pyeufluf-ur laer guiqlanq pyeuf taef-a laer noeqtmq mir-a de. Arlawq, heugar ngamaf ghaqkhaer sanqbof-anr nae gar dzawgeuf-eu jeq gar lafkhoer maqanr ler minav-aer, arlawq, arcuiv ngaq-euq zawqjir garkawv arcuiv, arlawq, dzaqgaq naeq ma. Arlawq, ngaq-euq tsawrmyanr-aq, arcuiv caerganr, arlawq, cuiv arcuiv laer kur-awr, arlawq, caerganr guq ma de. Nar ngaq-euq nymrdanq nar, miqcuiv caerganr laer ma. Miqyaer guiqlanq baqdanae zaq ngaq ghaq jawr-eu ma. Aqli oeq li laer, aqbur tiq bur laer jawr-eu ma de. Heu Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae. Khoermirnae, yawjeq nar lafkhoer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma de. Nymrcif ngar ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 14 yawyaq 1-anr nae 28-anr keuvni, tiqkawv lof-aer aqyuif jir deuq naeq-aer Jarlif tiqkawv lof-aer guiqguiq-aer ghaq yurgeuf lar-eu laer laeqhmq taq-euq ma. Nymrcif ngar ghaq yurgeuf lar-eu garkawv uqdzan nar, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar guiqlanq gar mr-euq laer mae arlawr. Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar guiqlanq gar mr ngae, gardzaq garkawv ghawqmya dzerdzaq jav-euq khawf yamawr mae. Arlawr, Pawrluv hawrni Baqnaqbar guiqlanq gar mr-eu ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 14-anr maqlar keuv minav-aer, ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 13 garkawv arcuiv nav-euq arlawr, jaqkeuv-ir mawfnya. Arlawr, ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 13 nar, Pawrluv laer kur-eu Pawrluv heughaq Pawrluv laer, maqmyanr Sawrluv laer-euq tsawrmyanr heumyanr zmq-anr nae, arlawr, mr gaq-aer yamawr-eu mae. Arlawr, aqyawfnyaf yawbae aqdir nar, aqdir awq meuq-anr bae jawr nar, aqdir awq meuq-anr bae Kalizaq armur tiq mur jav-eu mae. Kalizaq armur heumur-anr Miqyaer dawq ngaeqdan-eu tsawrhaq jawr, aqyuif aqtsu jawr laer jawr-eu mae. Arlawr, nar khoer, arlawr, Miqyaer nae Baqnaqbar hawrni Sawrluv laer ya aer nga lawr. Arlawr, Baqnaqbar hawrni Sawrluv-anr bae Miqyaer aqyawf gar bimr gharduq tsaqtsov taq de laer teu nyiq ghaq-anr bae, nawmaf guiqlanq sar-awr nae, Miqyaer gar bimr gharduq khaerdov ghae-awq laer aernaeq-euq mae. Nar, aqyawfmaf aqgawr jawr-eu Kalizaq armur deuq guiqlanq shar-awr nae khaerdov ghae ngae, tiqjawr Baqnaqbar hawrni Sawrluv aqnyaf aqdir awq meuq-anr nae, yawqgar yawq, arlawr, yawqgar yawq yawqmeuq yawq-anr irtof gha-euq mae. Arlawr, gurbaqlur irjanrlanr ir-awr nar, gurbaqlur irjanrlanr lafkhoer gawr guiqlanq dawqmaeq-awr nar, gurbaqlur irjanrlanr lafkhoer meuq tiq meuq-anr sanr mr-eu yawhuiq yawmanr tiq ghaq khoer Miqyaer dawq-anr yagaq-awr janlar-euq mae. Heugar nae nar, lafov baejaer bi irka-awr, Birshirdir laer kur-eu mirkhanq-anr irkeuv ngae, khoergawr khawf guiqlanq dawqmaeq-euq mae nar. Nar khoergawr khawf Miqyaer-euq guiqlanq dawqmaeq-awr, nar Miqyaer guiqlanq dawqmaeq-awr nae janlar tsawrhaq khawf jawr-eu mae. Aerkhawf nae maqjan-eu Yurdav tsawrhaq deuq, arlawr, khoergawr oe-awr nae, arlawr, khoergawr Kalizaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr Miqyaer-anr janlar-euq aqbur, myavpyawq narmaer jav-eu aqbur tiqdeuq hawrni, heugar aqyuif aqtsu deuq-anr mae, aqyawfmaf gardzaq garkawv nuima lavteuv naeq-awr nae, arlawr, aqyawfmaf heugar ghaqkhaer Baqnaqbar hawrni Pawrluv-anr bae khaeq-eu khav-eu jeq keuvle mae. Heugar nae nar, aqyawfnyaf heugar Birshirdir mirkhanq-anr nae lar ghae laf-awr, teugar ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 14, yawhuiq 14-anr bae, teugar Irgawrnir laer kur-eu jawrduq-anr larkeuv-euq mae. Arlawr, nar Irgawrnir laer kur-eu jawrduq-anr larkeuv ngae, arlawr, aqyawfnyaf heugar ghaqkhaer sanqbof garkawv nae tafler nae dzawgeuf jeq-anr, arlawr, aqdui ghaq tiqkawv lof dzawgeuf ma. Aqyawfnyaf nae mr-euq aqyawfnyaf aqjox jov keuvle-euq laer lawr. Teugar mirnae iqnan, heugar ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 14 yawyaq 1-anr nae 28-anr keuvni lafkhoer dzawgeuf ngae tiqjawr, heugar aqdui ha dzawgeuf ngae tiqjawr heugar naqba tif nar aqjeq laer dzawgeuf mawf nga laer nar, tiqpov nav-euq guiqlanq dawq yawqgar yawkhawf bimaeq-ir gharduq Miqyaer shaqzanq bi keuvle-eu mae laer aer lawq. Miqyaer shaqzanq bi keuvle-eu mae laer. Khoerngae heugar Beqtuvluv hawrni Baqnaqbar maqlar keuv minav-aer arcuiv laer jaqkeuv-ir mawfnya. Arlawq, yawqgar yawkhawf guiqlanq dawq bimaeq-ir gharduq khoer Miqyaer shaqzanq bi keuvle nya-eu mae laer aer-eu khoer, arlawq, ghaqkhaer sanqbof Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, arlawq, guiqlanq huiqma. Arlawq, heugar ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 8 yawyaq 1-anr gar haw-ir ngae, aer ma heugar, Yeqlursaqlaeq meuq-eu jawr-eu Kalizaq armaf armur deuq-anr ma gardzaq garkawv dovlar-awr nae, arlawq, Kalizaq armur deuq khoer caev byav ghae-euq gar yamawr-eu mae. Arlawq, aqyawfmaf ghaqkhaer deuq hawrni Kalizaq armur deuq Miqyaer jan-eu tsawrhaq deuq, jan-eu tsawrhaq deuq uiqler taq-awr laqkhaq tiq caer jawrluf ngae tiqjawr, heugar Miqyaer, arlawq, tiqjeqpaq gardzaq garkawv lafdov-awr nae, arlawq, Kalizaq armur caev byav ghae-euq mae. Nar caev byav ghae nae, arlawq, heugar ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 8 yawzaq 4-anr bae, arlawq, paer irkeuv ngaejawr-aq, arlawq, caev byav ghae-eu ghaqkhaer khoerdeuq khoer aqyawfmaf khar irkeuv gaq-ar Miqyaer-euq dawq mae nga laer mawrlar-eu mae. Kharmirnae aqyuif aqnyir deuq, arlawq, heugar aqdui ha mircif dzawgeuf laer ghae heu tiqpov nav-euq guiqlanq dawq, guiqlanq dawq yawqgar yawqkhawf maeq-ir ni Miqyaer shaqzanq bi keuvle nya-eu mae laer aer gar nae dzawgeuf nar, maqsiq ghawqmya pov aqduimaf aer ma, gar mrluf gar, arlawq, aer ma, aqduimaf hawngae maqmuiq nga laer dur-eu jeq paer bi keuvle nya lawqhawr khawf, Miqyaer bawqtov-aq yawmuiq jeq bidov lar-eu laer lawqhawr ngaq laer aqduimaf yasiq nya-eu mae. Arlawq, Miqyaer bawqtov-aq aqmyanluf yawmuiq jeq dovlar nya-eu mae. Kharmirnae heugar, arlawq, ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 6-anr nae, yawzaq 1-anr nae 6-anr keuvni, arlawq, aqdui ha tiqkawv lof-aer gui kar-euq, arlawq, hae tiq nyiq smr tiqkawv lof gui ma. Aqyawfnyaf Gawrliqni-anr jawr ngae, Yurdav tsawrhaq-euq zanrdawq khawqnymr-anr tiqkawv lof-aer davler-euq mae. Khoergar dawqmaeq maeq-euq mirnae, Yurdav tsawrhaq hawr-eu Heqlaqsar tsawrhaq armaf mafma janlar-euq mae. Aerkhawf, aqyawfnyaf aqyuif aqnyir deuq-anr, aqyuif aqnyir deuq-anr muirni maqjan-eu Yurdav tsawrhaq cawq-euq tsawrjeuq deuq-anr lafteuv hawr, aqyawfmaf-euq nuima-anr dzardof dawvnaeq-euq mae laer taq-euq mae lawq. Aerkhawf haeqgar aer-eu arlawq, aqyawfmaf heugar uqshoe aer-euq bishir dir mirkhanq-anr nae lar-awr nae, haeqgar irgawrni-anr larkeuv lawqhawr khawf, aer ma heugar gardzaq garkawv dov-ar nae larkeuv lawqhawr khawf, aqyawfmaf maqnaq-aer ni Miqyaer-euq guiqlanq dawq maeq-euq baqdanae, Yurdav tsawrhaq hawrni Heqlaqsar tsawrhaq armaf mafma janlar-euq mae laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq, haeq heu nga Miqyaer nae laeqhmq taq-euq arlawq, guiqlanq dawq yawqgar yawkhawf bimaeq-ir ni, arlawq, Miqyaer tiqpov nav shaqzanq bi keuvle nya-eu mae laer aer-eu heu nga. Arlawq, khoergawr yawbae gawr bishir dir mirkhanq dir jawrlawr nmr khawf, khoergawr janlar khawf jawr-eu dur-ar. Arlawq, aerlawq hawr khawf, khoergawr maqjawr nyani heugar bilar-euq heu-aq, Miqyaer haeqgar, arlawq, irgawrni-anr gar bilar-euq heu-aq, Yurdav tsawrhaq hawrni, arlawq, Heqlaqsar tsawrhaq armaf mafma bi janlar-eu laer, iqnan aqdui ha gar mrluf ngae tiqjawr, gardzaq garkawv dovlar nae yawqgar yawq yajawr par lawqhawr khawf, yawqjeq jaq navluf-anr maqmuiq laer taef maqngeur-a. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar gharduq mae. Aqmeq. Aqmeq. Smr lafkhoer irkeuv nar, arlawq, aqyawfnyaf khoergar ghawqmyanrni jawr-awr nae Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer khaqduq ni ngaeq-euq mae. Aqyawfnyaf ngaeqluf-eu aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr-euq dawq khoer-anr sarkir bipyeuf-eu gharduq, aqyawfnyaf-euq aqlaf-anr ghoe-awr nae bisiq bimawr-eu jeq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq ghawqmya jeq mr-euq mae laer aer mae. Miqyaer guiqlanq nga. Aqjox ghae nae aqgeu dzerdzaq nae yalar keuv-awr nae jawrlawq hawr khawf, Miqyaer guiqlanq dawqmaeq-eu teu khaqduq ni maeq-eu baqdanae, Miqyaer aqyawf zaq-euq aqlaf-anr ghoe-awr nae zanqler paq ghae jeq, Miqyaer yawshaef khanqsaer bidov lar nga. Aqmeq. Nawr ngar nawq-eu daefzir ngaq-eu daefzir lafkhoer, aqdui ha nae hawngae maqmuiq nga laer dur-euq khoer, hae, aqdui ha khaqduq ni nuima taq-awr, dawrcoeni nuima taq-awr, Miqyaer dawqkawq-anr bae zifdan ni maeq ngae, Baqnaqba hawrni Pawrluv aqlaf-anr zmq-awr nae ghoe-awr nae Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni janrnya-euq lof-aer, aqdui ha aqlaf-anr khawf Miqyaer zmq-awr yawshaef khanqsaer dovlarni janrnaeq laf taef-a. Aqmeq. Aqmeq. Oeq-anr gar paer keuv irkeuv nar, aerkhawf meuq khoermeuq-anr jawr-eu tsawrhaq armur nyiq mur pav-awr tiqpav Yurdav tsawrhaq jawrpaw pyawq-awr tiqpav ghaqkhaer deuq jawrpaw pyawq-eu mae. Ngaq lafkhoer irkeuv nar, khoerngae aqcawq tsawrjeuq tsawrca hawr-eu Yurdav tsawrhaq deuq aqyawfmaf-euq aqyuif aqtsu deuq naeq-aer ghaqkhaer khoer nyiq ghaq-anr yaeqbawq-aer janr-awr khaqlo nae bif-eu laer ghae-eu mae. Aqyawfnyaf khoerkawv khoer-anr yasiq ngae, Lurgawrnir mirkhanq-anr jav-eu Lurdaqlar meuq Deqbeq hawr-eu jawqlawr jawrlawr jav-eu mirkhanq deuq-anr caev-ir-euq mae laer boftaq-euq mae. Jarlif lafkhoer, hae, aqyawfnyaf guiqlanq dawqmaeq khoer khoergawr ghawqmya Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer paer dovlar nar, Miqyaer yawqgar yawqghaq paer bimaeq-aer gharduq, hae, garkawv tiqkawv paer kawv naeq nga. Aqjeq kawv naeq nga nar, Yurdav tsawrhaq khoerdeuq aer ma, arlawq, maqjan-eu tsawrhaq deuq khoer, arlawq, tsawrhaq-anr bae, arlawq, bawqdzaq-awr tsawrhaq-anr bae lavtawv-awr nae, hae, ghaqkhaer khoer nyiq ghaq-anr bae, khaeq-eu khaqlo nae biq-eu laer par ghae nga. Aqyuif aqnyir deuq, haeq heu khawf nae-aq, Miqyaer yawqgar yawqkhawf guiqlanq dawq bimaeq keuv-ir-eu laer paerlaeq hmq tiqjeq pyeuf nga. Aqdui ha, nawr ngar Miqyaer gar mrluf, nawr ngar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, nawr ngar guiqlanq gar mrluf ngae, gardzaq garkawv dovlar nar khawf, maqghaq maqnav heugar bidiq bidiq-aer-aq maqya jawr-a. Miqyaer nawq-euq ngaq-euq gharduq yawmuiq jeq laeqhmq taq-euq gar aqduimaf tae mirnya ni yawqgar yawkhawf ya caevlar laer khawf baw taef-a. Aqmeq. Heugar aqcawq diqlar nga laer ngar khawf diq khof, cawq terlar nar ngar khawf ter khof laer-aq ter ter caer caer-aq maqya jawr-a. Arlawq, iqnan Kalizaq armaf mur lafkhoer ghawqmya dzerdzaq lawr. Arlawq, aer ma, Miqyaer gar mr zaq-ar khawf nae-aq, arlawq, laer jawrduq nuilir mawf lof khawf jawr mae lawr. Aerkhawf nae-aq, aer ma heugar nawr nawr ngar pav laer pav pav armur pav pav-aer-aq maqya jawr-a. Yawqgar yawq, arlawq, Miqyaer yawsanq saerdov-ar ni yawqgar yawq ir ghae-awq. Aqmeq. Kharmirnae arlawq, iqnan heu garkawv nae tafler nae dzawgeuf mawf nar, arlawq, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 1-anr ni 28 lafkhoer aqdui ghaq dzawgeuf-eu jeq tiqpov nav-euq guiqlanq dawq yawqgar yawkhawf maeq-eu gharduq Miqyaer shaqzanq bi keuvle nya-eu mae laer aer ngae, arlawq, aqduimaf dzawgeuf lar-eu aer ma. Arlawq, shaqzanq bi keuvle nar khoergawr taef-aer cae cae-aer, khoergawr taef-aer kaf kaf-ar maqjawr ni, arlawq, yawqgar yawkhawf ir-awr nae, aer ma, arlawq, Miqyaer guiqlanq dawq bimaeq laer Miqyaer nae laeqhmq taq-euq nga laer khoer dzawgeuf ma de. Nar, arlawq, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq paer ir-aer nar, arlawq, Baqnaqbar hawr ni Sawrluv nae, arlawq, guiqlanq gar mr-euq gar nae, arlawq, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq paer ir nar, guiqlanq dawq yagaq-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, zanqler paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq baoq-anr yamawr-eu mae. Aqmeq. Hae, nawr ngar guiqlanq dawq yagaq-awr, Miqyaer-euq daefluf-eu dawq yagaq-awr jan-eu nar, jan-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq, Miqyaer-euq baoq aqmyanluf laeqhmq taq-euq mae. Aqmeq. Nawr ngar Miqyaer-euq baoq-anr bae jan-eu jeq nae hageuf kar-euq, jan-eu jeq nae yurgeuf kar-euq. Yorhaq sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 40 lafkhoer aer-eu, Yeqsur aer-eu, Nawr jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr yamawr taef-a. Aqmeq. Hae, nawr ngar aqdui jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr yamawr taef-a. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer mawrmawf nar, yajan nga taeq nar. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr mawrmawf nar yajan nga. Arlawq, hae nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr mawr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr nga laer nymr ghawr aqdui ha lafov baqjir irkeuv nar, arlawq, paer yamawr-a siq, arlawq. Maqkur sanqbof yawhuiq 9 yawzaq 23 lafkhoer aer-eu, arlawq, Yeqsur aer-eu, jan-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq, yawqjeq navluf pyeufler nya mae. Aqmeq. Jan ma laq, maernmr jan ma laq? Jan ma lawq, jan ma lawq. Miqyaer-euq dawqkawq-anr jan-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq, yawqjeq navluf pyeufler nya-eu mae. Arlawq, khoermirnae iqnan gar, arlawq, tiqkawv lof ghaq yurgeuf lar heu-aq, arlawq, nyiq jeq tiqjeq heu-aq, guiqlanq dawq yagaq-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, zanqler paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq baoq-anr yamawr-eu mae. Arlawq, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 18 hae tiqkawv lof geuf kar-eu. Khoerngae, Lurdalar meuq-anr daefle ngae nae, aqkuir yawcawv mirnae, aqkuir ghaq maqanr-aer, garma tiqtov-iq maqcan haw-euq tsawrhaq tiq ghaq nuirluf-eu mae. Aqyawf Pawrluv ngaeq-eu gar narhaq luf-eu mae. Pawrluv aqyawf-anr hawtsov taq-awr, aqyawf taqler ni jan-eu nuima anr nga laer hawsiq ngae, Pawrluv tersar yawkhav-aer aer-eu, Nawr tsawqtur-awr dawrcoeni yawf. Khoerngae, khoerghaq tsawqtur-awr garma can-euq mae. Hawsher aqyuif aqnyir deuq, jan-eu nuima anr nga laer Pawrluv hawsiq ngae, daefle ngae nae aqkuir maqcan haw-eu, ghaq maqanr mirnae aqkuir maqcan haw-eu, can haw maqngeur gawq yawf dir maqyawf haw-eu. Hae, Pawrluv aqyawf-anr bae jan-eu nuima anr nga laer hawsiq ngae, Nawr tur-awr nae can-awq laer aer ngae, Miqyaer-euq baoq gar mr-awr, hae, can nya lar-euq mae. Pawrluv aqyawf-anr bae tsawqtur nae yawf laer aer taef-a. Aerkhawf nae-aq, yawf lar-eu navmaqtser aqjeq laer garma can nya lar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq, hae, maqsiq tiqpav nar-awq. Aqdui ha guiqlanq dawqmaeq mae janr ngae, aqdui ha guiqlanq dawqmaeq luf gar, heughaq jan nuima anr nga, heughaq jan nuima maqanr nga laer aqjox siqlar-eu jeq-aq. Tiqdeuq nav-euq beu, myavnuiv myavkhov lafov hawr, laftav hawr nae lafov teu ga piqler taq nar, tiqpov nav-awq, khaqmae maeqjir nae duq haq khawf dov, tiqpov nav laer khawf manrlar. Arlawq, haeq heu ngar nae jan nuima maqanr nga laer mawrlar-eu. Hae, aqnar jan nuima anr daq aqjeq laer, myavnuiv pantaq-awr, naqbawr ciq mr taq-awr, naqbawr ciq mr taq navmaqtser jaev laer nuima pantaq-awr Miqyaer dawq-anr hageuf. Aqmeq. Aqmeq. Jan-eu jeq maqanr-eu tsawrhaq Miqyaer nuikhanr shirni maqdaef nya laer aer-a. Heqbyaer sanqbof lafkhoer, jan-eu jeq maqanr-eu tsawrhaq Miqyaer nuikhanr shirni maqdaef nya laer. Khoermirnae, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr za mawf nar, aqjeq ya anr-a ma-awq. Jan-eu jeq ya anr-eu mae ma. Jan-eu jeq ya anr-eu mae. Hae, heu daefle ngae nae aqkuir tiq aqkuir ghaq maqanr mirnae garma maqcan haw-eu khawf, Pawrluv aqyawf-anr hawngae heughaq taqler ni jan-eu nuima anr-a laer aer-eu mirnae, hawmawr-euq mirnae, cawqtur-awq laer aernaeq ngae aqjeq laer, cawqtur-euq garma can nya lar-euq mae. Pawrluv gur-eu mirnae-a laq? Pawrluv dawq yagaq mirnae-a laq? Tersar lawnmr-aq, Pawrluv tersar mae. Aerkhawf dawq-aq aqjeq laer, daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer-euq dawq, nargawr lavsav nya-eu Miqyaer-euq dawq. Iqnan heugar jawr-eu aqyuif aqnyir tiq ghaq, tiq ghaq paqpaq nar tiqjeq paqpaq ghaq baq luf-awr nargawr navluf-eu nar, iqnan Yeqsur-euq tsawrmyanr nae taqler taef-a. Aqmeq. Aqmeq. Khoermirnae, arlawq, haeq gar nae, arlawq, aqdui ha jan-eu nuima anr nga laer, arlawq, mawrlar-eu mae. Aqjeq mirnae nar, heughaq taqler-awr garma can nya lar-euq mirnae. Khoermirnae iqnan gar, Baqnaqba hawr nae Pawrluv-anr guiqlanq gar mr gaq nae dzawgeuf-eu Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 14, yawzaq 1-anr nae 28 keuvni dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq lafkhoer-aq, guiqlanq dawq yagaq-awr, guiqlanq dawq yagaq-awr, aqjeq laer jan-eu tsawrhaq Miqyaer-euq baoq yawshaef khanqsaer-anr yamawr-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq, aqdui ha Miqyaer-euq baoq yawshaef khanqsaer-anr za mawf nar, jan-eu nuima ya anr nga laer toeqmaeq naeq tiqjeq pyeuf-eu mae de. Aernar, Baqnaqba hawr nae Pawrluv nae guiqlanq gar mr-euq Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 1-anr nae 28 lafkhoer nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, arlawq, aqdui ha ya dzawgeuf-ir nar, arlawq, ngaq maeqnan tiqpov aer cawq de. Guiqlanq gar mr zaq sher. Yawqha khanqsaer zani maqngeur-eu, Miqyaer-euq khanqsaer zani yamr-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq, aqdui ha haeq heugar yawqghaq nav-euq yaerdawq jawrluf-eu taef nga. Yaerdawq heugar jawrjir nae Miqyaer-euq guiqlanq gar mr ngae, kharmr-eu dzerdzaq dawqtawvluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni yamr-eu mae. Aqmeq. Yawqha-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni maqngeur, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni yamr-eu mae. Aqdui ha Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr maqya hoeqgeuf-a. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr maqya yurgeuf-a. Irsaqyar sanqbof yawhuiq 42 yawzaq 8 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar tiq ghaq taef-aer nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu ma. Ngaq-euq yawshaef khanqsaer Miqyaer nuideuq-anr maqbif. Ngaq-anr jaceuq-eu jeq tanqpaq maqmawr kanr maqof. Haeq heu mae. Arlawq, teumirnae aqdui ha aqjeq laer Miqyaer-euq gar mr ngae, Miqyaer-euq gar mr ngae, aqdui Miqyaer-euq gar mr ngae, aqdui-euq yawshaef khanqsaer dovlar maqngeur. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu aqjeq mirnae nga, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-aq, yawqghaq yawq-anr maqbif-a, yawqghaq yawq-anr maqbif-a. Miqyaer aqyawf-anr taef-aer of-eu mae. Ciqhuiq ciqmawr-eu jeq duq tanq-eu jeq-aq, Miqyaer aqyawf-anr taef-aer of-eu mae. Aqmeq. Aqmeq. Arlawq, Jarlif tiqdeuv pae lafkhoer paeya haw-aer ngae arlawq. Tsawrmawq mawr-aer mirnae mawr nya de tiqpov. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 12, arlawq, baq-anr bae haw-aer ngae, arlawq, ngamaf-anr aqjeq mirnae hawtsov taq-euq le. Nganyaf-euq baoq hawr-eu nganyaf Miqyaer-anr yawzeu baw-eu baqdanae heughaq garma cannya lar nga laer nawnyaf noeq le lor. Beqtuvluv hawr ni Yorhaq nae ngaeq-euq dawq mae. Kuir garma maqcan haw-euq tiq ghaq uqduq tanqnymr bae, arlawq, hawqshar shar jawrluf gar, arlawq, Beqtuvluv hawr ni Yorhaq nae guiqlanq sar nae taqler-euq mae. Tiqdeuq nar nar, orhor laer arnav nav nya maqsiq nga, teughaq arnav nav haer maqsiq nga laer, arlawq, arnav nav haer maqsiq nga laer dur-euq mae. Kharmir aqyawfmaf tov noeq nga laer, noeqbanq nga laer nae laer Beqtuvluv, nganyaf-anr aqjeq mirnae haw de, nganyaf nae lavtaq nga lor laer, Yeqsur nae lavtaq-euq mae, Miqyaer nae lavtaq-euq mae. Aqmeq. Aqmeq. Arlawq, heugar smr hmq tuq heugar, arlawq, guiqlanq gar mrzaq yawqha-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni maqngeur, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni yamr mae laer aer gar nae, Ghaqkhaer sanqbof lafkhoer nae, arlawq, aqdui ha dzawgeuf ma, arlawq, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 11, arlawq, khoernar, mirkhanqzaq Pawrluv khoerlof-aer janr-euq gar yamawr ngae, arlawq, Lurgawrnir dawq-anr nae gur-eu, Miqyaer deuq tsawrhaq lof-aer pyeufle-awr aqdui jawrgar jawrle-euq nga. Maqsiq aqyuif nyir deuq, Nawr ngar Miqyaer gar mr ngae guiqlanq sharnaeq-awr, arlawq, guiqlanq sharnaeq-awr nae tiqjeqpaf Miqyaer-euq yawsanr khanqsaer yamawr nar, arlawq, haer, arlawq, heughaq Miqyaer ngeur jeq ngar de, heughaq baoq-anr nga ngeur de laer aerlar ngae, aqduimaf aqjox-aer janr nmr, aqjox-aer aer nmr. Arlawq, heu Pawrluv hawrni, arlawq, Baqnaqba hawrni Pawrluv-anr bae, arlawq, aqyawfmaf nae aer-euq haer, Miqyaer deuq tsawrhaq lof-aer pyeufle-awr aqdui naeq-aer jawrle-euq nga. Aqdui naeq-aer jawrle-euq nga laer aer-eu mae. Arlawq, Baqnaqba ghaq-aq Jurshav laer myanrnaeq-awr, arlawq, Pawrluv ghaq-aq Heqmeq laer myanrnaeq-euq mae laer aer-eu mae. Jurshav laer aer-eu teu aqyawfmaf-euq hagawr, arlawq, Lurgawrnir mirkhanq lafkhoer Jurshav laer aer-eu teu aqyawfmaf hagawr jawr-eu tsawrhaq deuq-euq aqyawfmaf uqduq tanqluf Miqyaer tiqdeuq tsawrmyanr pyeuf-eu mae. Jurshav laer aer-eu, Jurshav laer aer-eu tsawrmyanr deuq, aerma, ngar Jurshav laer aer-eu tsawrmyanr bae laer pov nae kawkeuv paev pov ngae aqjox nga nar, Miqyaer deuq hawrni tsawrhaq deuq-euq aqda laer aer-eu mae. Aqhur, haer, Baqnaqba hawrni Pawrluv-anr teunav ni aernaeq-euq mae. Teunav ni aernaeq-euq mae. Maqsiq, aqdui ha lawnmr tov aerlar nmr-aq, nawmaf nmr aqjox ghae law hawr maqsiq. Arlawq, haer, ngar nmr aqjox ghae law hawr maqsiq. Pawrluv hawrni Baqnaqba aqnyaf, Miqyaer-euq yawsanr khanqsaer taqhuiq siqnya-eu mae. Aqmeq. Miqyaer-euq yawsanr khanqsaer-anr maqya hoegeuf-a. Miqyaer-euq yawsanr khanqsaer-anr maqya hoegeuf-a. De, aqyuif aqnyir deuq de. Nar, haer, arlawq, yayaq tsawrhaq oe-ir keuv ngae, arlawq, yayaq tsawrhaq oe-ir keuv ngae, Miqyaer deuq tsawrhaq yaf lof-aer oe-awr nae, arlawq, oeka nga laer aer ngae, arlawq, Pawrluv hawrni-euq Baqnaqba khoer, Miqyaer-euq yawsanr khanqsaer maqhoegeuf-aq tiqpawf-iq. Miqyaer-euq yawsanr khanqsaer-aq Miqyaer taef bif-euq mae. Aqjox bif nga hawsher nawr. Arlawq, tsawrhaq oe lafkhoer irkeuv ngae, Pawrluv hawrni Baqnaqba ghaqkhaer khoer nyiq ghaq jeq nga, paerkhanq tawqtawv gheu pyaq jir-awr nae, arlawq, paerkhanq tawqtawv gheu pyaq jir nae heugawr, aqyawf-anr bae aqjeq laer lawrnaeq lar, aqyawf-anr bae jaceuq lar-eu laer lar deuq khoerdeuq maeqshi caev-anr gha nae, arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq de, nganyaf khawf nawmaf lof-eu tsawrhaq ma, Miqyaer maqngeur, Miqyaer maqngeur. Nganyaf khawf nawmaf lof-eu tsawrhaq ma. Aerkhawf nganyaf gardawq maeqmaeq laer-euq heu-aq, nawmaf gardanr maqtsoeq-eu jeq mr jawr-eu mirnae, baoq huiq-eu Miqyaer daefluf Miqyaer jawr paw bi ghoflar-eu laer de. Dzer yaf ngae arnan aryamq lafkhoer, Miqyaer tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yawqha nuikhanr mr, yawqha nuikhanr shirni, yawqha nuikhanr hageuf mawf lof mrni pyaeqtaq-euq mae. Aerlawq hawrkhawf Miqyaer aqyawf jawr-eu garkawv-anr bae bisiq nya gharduq, aqyawf yawmuiq jeq mr-eu nga laer bisiq nya gharduq, yamq lawr tsaqni uqyaer bi yaerle-awr, aqduimaf-euq mawrdo aqduimaf nuima saflar laqkhaq caer ni jaqlaq ghawqcaer biza le-euq mae. Nganyaf Miqyaer maqngeur, Miqyaer mirnae mrnya maqngeur, Miqyaer aqyawf, Miqyaer-euq baoq mirnae pyeufler-euq mae. Miqyaer taefmae yawsanr khanqsaer laer. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq-or, khoerlof-aer, arlawq, aqdui ha ghaq bifnaeq mawf nya. Arlawq, yawzaq 16, arlawq, yawzaq 16 17 18 lafkhoer irkeuv ngae, arlawq, hae, tov-aer aqyawfnyaf heu tov-aer aernaeq-awr nae, nganyaf Miqyaer maqngeur, nganyaf nae lavtaq maqngeur. Arlawq, nawmaf aerlof-aer ngamaf, nawmaf noeqlof-aer ngamaf Jurshav Miqyaer maqngeur, Heqmeq Miqyaer maqngeur. Miqyaer-euq gar mr-eu taef-a laer dawq, laer aernaeq-euq mirnae dawq, hae, maqghaq maqnav-aer khoer, arlawq, lavnaq nya-eu mae. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq-or, arlawq, aqdui ha Miqyaer gar mr ngae aqjox-aer paer ghae lavlar hawrkhawf, Miqyaer-euq yawsanr khanqsaer-anr taq hoegeuf. Aqmeq. Miqyaer-euq yawsanr khanqsaer-aq Miqyaer taef yabif-eu mae. Arlawq, Miqyaer-euq yawsanr khanqsaer-aq Miqyaer taef yabif mae. Khoermirnae, arlawq, haqgar guiqlanq gar mrzaq, arlawq, yawqha khanqsaer dovlarni maqngeur, Miqyaer-euq yawsanr khanqsaer dovlarni yamr mae laer, arlawq, tov-aer ghaq bifnaeq mawf nya de. Nar heugar nae dzawgeuf, arlawq, gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq bae ir ma. Arlawq, aqdir guiqlanq gar mrzaq-aq, arlawq, shaqzanq daqnya hawr yamr-eu dzerdzaq mr ngae, arlawq, aqcawq-anr bae ghaq bifnya-eu mae. Nawr ngar aqdir guiqlanq gar mrzaq ma laer ngeur nar, aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq ngaq-euq khoertav shaqzanq maqkeuv le laer maeq-aer nya. Shaqzanq keuvle-eu mae. Arlawq, aerkhawf aqjeq laer, shaqzanq keuvle ngae, nawq-euq gar mr-eu teu ni, arlawq, aqcawq-anr ghaq yabif nya-eu mae laer toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Arlawq, gar Lormav sanqbof yawhuiq 8 yawzaq 18 lafkhoer aer-eu, arlawq, ngar heulof-aer sharnoeq-eu ma. Heuzir-anr yadaq-eu shaqzanq-aq, aqkar karzir-anr panmaeq naeqlaf-eu yawshaef khanqsaer-anr sarcaev nar aer nya maqnyiq-a, sarcaev nya maqnyiq-a laer aer-eu mae. Aermawf dawqtsuif-aq, heuzir lafkhoer khawf nae-aq, arlawq, aqdui haq gar mr ngae ghawqmya jir yadaq-eu jeq jav nga laer mawrlar-eu mae de. Arlawq hawrkhawf aqdui ha shaqzanq yadaq lawr hawrkhawf shaqzanq-anr bae daq dzeur nya-awr nae, arlawq, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni mr kar-eu laer aer ma laq. Gar, arlawq, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 11, arlawq, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 25 khoer de, Morseq iqbax-euq lafkhoer, arlawq, laqkhaq caer-eu, Morseq iqbax-euq lafkhoer tiqkhaeq laqkhaq caer-eu, deuq-euq navmaqtser, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq naeq-aer arlawq tiqkawv lof-aer shaq-eu-aq, arlawq tiqkawv lof-aer shaqzanq daq-eu tsaq geur nga laer noeqtsaev-euq mae laer aer-eu mae. Arlawq, Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 4 yaq 4 lafkhoer aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov par aer ma, laqkhaq caer-awq laer aer-eu mae nar. Arlawq, ghawqmya pov Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer laqkhaq caer-awq laer ngae, arlawq aqduimaf Saqpavluv khof-aer ngae, arlawq aqyawf aer ma, laqkhaq caer-eu khoer lawr. Arlawq lawrma meuq-anr lawrma meuq tawq-anr jawr nae aer-eu mae de heu de. Arlawq laqkhaq caer caer teuv teuv aer maqnga. Khoermirnae, arlawq haeq gar lafov barjer, arlawq lafov barjer baw hae nar, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 14 yaq 19 heu bae haw nar, arlawq Yurdav tsawrhaq deuq arlawq aqdir awq meuq-anr, aqdir awq meuq hawr nae irgawr nae, arlawq khoergar oekeuv-euq mae. Aqyawfmaf tsawrhaq armaf-anr ghovpyaw nae Pawrluv-anr khaqlo nae bif-euq mae. Shir nga laer noeq-awr nae meuq meuq dzer gheu dzae mae. Khoernar zaqlanr deuq jawq jawq jawr guiqlanq shar ngae Pawrluv cawq turlar mae. Aqyuif aqnyir deuq, haeq, aqduimaf Miqyaer gar mr ngae ghawqmya pov shaqzanq yadaq nga laer mawrlar-eu mae. Arlawq shaqzanq yadaq nga aerkhawf nae-aq, nawr-aer shaqzanq yadaq law hawr-eu khawf nae-aq, nawr Miqyaer gar mr-eu maqnaq ni, Miqyaer gar mr maqnaq ni, arlawq yamr nga laer heugar panmaeq naeqlaf-eu mae nar. Arlawq Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 14 yaq 21 lafkhoer bae hawr ngae, aqyawfmaf Diqbeq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq dawqmaeq-awr nae tsawrhaq ghawqmyani zaqlanr pyeuflar ni mrnya-euq mae laer aer-eu mae. Zaqlanr khoerdeuq khoer, zaqlanr khoerdeuq-anr bae aqyuif aqtsu tser geuf nar nae, arlawq zaqlanr khoerdeuq khoer Miqyaer lafkhoer jan zif nyani ghaq bif yaf-euq mae laer paermawr lar mae. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq haeq iqnan aqduimaf-euq daefzir lafkhoer shaqzanq keuvle-awr nae aqduimaf yamr dzerdzaq mr ngae tiqjawr, arlawq shaqzanq keuvle law khawf nae-aq aqduimaf mr-eu dzerdzaq teu maqbyaer dzaeni, arlawq jawqnawq paw cae taq lar-eu jawryaf deuq khawf ghaq bifnya ni Miqyaer aqdui haq naeq-aer jawr taef-a, ghaq yabif nga laer dzawgeuf tiqjeq pyeuf-eu mae de nar. Arsaq saq-eu jeq, arlawq arsaq saq-eu jeq Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 1-anr nae 28 lafkhoer nae dzawgeuf arsaq saq, mirtsaq naqliq gar mr-ir ni guiqlanq shar-awr khaerdov nae ghae-eu Kalizaq armur-anr dawqtsaf dawqdzawr mr-eu tsaq mae laer aer mae lawq. Aqyuif aqnyir deuq, aqdui ha-anr bae khaerdov naeq-euq, aqdui ha-anr bae laejae naeqlaf-euq Kalizaq armaf armur aqyuif aqnyir aqma aqda jawrgar aqdui ha nae yajawr-eu dzerdzaq dawqtawvluf-anr bae, arlawq dawqtsaf dawqdzawr mrler-eu muiq-eu tsaq mae. Arlawq, maqsiq heugar aqnyir ma meuq-anr nae oe-euq deuq aer ma. Heupaw oe nae yawawq-awr oe tsaev nya-euq maqngeur-a. Ma mirkhanq suqsaq luf aqjeq suqsaq luf-eu lafkhoer aer jawr nae oe khof yajawr-eu lafkhoer yajawr dzerdzaq yawmuiq paq sarjax zif-awr jawr nae jawr jir-aq ngae jawr Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq aqjox zmq naeqlaf garkawv aqyuif aqnyir deuq jawrgar ler nae dawqdzawr mrler. Aqmeq. Aqmeq. Haeq heu mae. Arlawq khoermirnae haeq heu, arlawq Lurkaf sanqbof yawhuiq 10 yawzaq 17-anr gar, arlawq yawzaq 17-anr gar hawngae, arlawq khoerngae zaqlanr 70 ghaq laqkhaq caertavni ghoflar-awr aer-eu, Sanqpaq-or, ngamaf nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae naef-anr naef deuq khawf ngamaf-euq dawq-anr narhaq-euq mae laer aer-eu mae. Arlawq, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 25 yawzaq 20 lafkhoer nar, pyur 500 byav za-euq ghaq jirjeuq 500 byav khawf yurlaf-awr, Sanqpaq-or, nawr ngaq-anr pyur 500 byav biflaf-euq mae. Haeqsher, ngar 500 byav pyar gaq dzeuq ma. Aqdui ha dzaw ya-eu jeq dawqtawvluf, nawmaf nae ngaq-anr khaerdov naeqlaf-eu ngar khawf nav khoer mr-euq ma laer, arlawq khoer mr-euq ma laer, arlawq dawqtsaf dawqdzawr mr-eu tsaq nga laer, arlawq tov-aer maeqnaeq laf-euq mae. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 24-anr gawr hawr ngae, aqyawfnyaf Birshirdir mirkhanq-anr, Mirshir mirkhanq-anr cantsaev-awr, Baqburlir mirkhanq, Baqburlir mirkhanq-anr irkeuv-euq mae. Beqlaqgeq meuq-anr bae yaerdawq maeq-awr, Aqdaqlir meuq-anr ir-euq mae. Khoergar nae nar, lawqjeq-awr Aqdir awq meuq-anr ghof-ir-euq mae. Yawbae meuq khoermeuq lafkhoer jawr ngae, aqyawfnyaf Miqyaer-euq gar mr-eu gharduq, aqyawf aqcawq aqyawfnyaf-anr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-euq lafkhoer anaeq-euq mae. Nymq-mr aqyawfnyaf gar khoer mrluiv-euq mae. Aqyawfnyaf-anr bae Miqyaer gar bimr gharduq khaernaeq-euq lof-aer, aqyawfnyaf khoer gar mrluiv-awr nae, gar mrluiv-awr nae ghoflar-euq mae. 27 lafkhoer irkeuv ngae, aqyawfnyaf gar mrluiv ngae tiqjawr, aqyawfmaf-euq Kalizaq armaf mur aqdir awq meuq-anr bae ghofkeuv-ir nar, Miqyaer nae aqyawfnyaf-anr zmq-awr nae aqyawfnyaf-anr ghoe-awr nae gar mr-euq garkawv, aqcawq tsawrjeuq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer za-euq garkawv, aqcawq tsawrjeuq Miqyaer janlar-euq garkawv, aqyawfnyaf-anr zmq-awr nae Miqyaer aqjox gar mr garkawv dzawrnaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha dir arlawq, yaerdawq jawr-eu aerma, yaerdawq jawr-eu aqgeu jeq paerya jawr, aqjox-aer paerya jawr lawr khawf, Miqyaer-euq yawshaef saerdov larni gar mr-awr, aqdui ha nae noeqtaq-euq arpyar daqdaq mrjir-eu nar, aqdui-anr bae khaerdov naeq-euq aqyuif aqnyir, aqdui-anr khaerdov naeq-euq Kalizaq aqma mur, aqdui-anr khaerdov naeq-euq aqyuif aqtsu deuq-anr bae dawqdzanr mr-eu tsaq nga. Miqyaer yawshaef saerdov larni laer tov-aer aergaq tiqjeq pyeuf ma de. Khoermirnae, nymrcif haigar ghaqkhaer sanqbof lafkhoer nae arlawq dzawgeuf-eu jeq nar, heumyav ni nar, arlawq arsaq saq ma de. Yawqghaq dawr khoertav Miqyaer guiqlanq yawdzanr zaluf-ur. Aqmeq. Yawqghaq navluf ngaeqjir mae de. Yawmuiq mya de. Nymrcif gardeuv-anr saqlaq hawr-eu saqlaq ma oeq ghaq lar nae guiqlanq dawqmaeq lar-euq ghaqkhaer sanqbof deuvma tiqdeuv lafkhoer dzawgeuf ngaq jeq nar, uqshoe par aer-euq gar tiqpov par aer pov ma. Teugar teu duqyawr ni narhaq mawf mya laer aernar, hawjeq YouTube paw haw-ir nya mae de. Ghaqkhaer sanqbof laer bof ghae nar, gardeuv dovlar-euq mae. Saqlo arjeq nae maeqtaq-euq jav mae. Duqyawr ni deuvma 1-anr nae deuvma 28-anr keuvni maeqtaq-euq jav mae. Aqyuif aqnyir-or, gardeuv-anr heu yamq lafkhoer keuvni cantae keuvlaf-euq guiqlanq huiqma de. Yawqghaq navluf-anr nishawq cif khawfni heulof jav mae laer heulof kur cawq ma. Nishawq cif khawfni saqlaq oeq ghaq lar nae teugar deuv-anr maeqlar maqsiq de. Ghaqkhaer deuvma 13, 15, 16, 17 laer heulof maeqlar la de. Nar iqnan nar tiqdeuv caev dzeur laf 13 maqmaeq ni, hawr jeq arnan jawr-eu khoer tae tsaq-euq mirnae, nar-eu mirnae heu kur cawq ma. Nishawq khawf oeq ghaq parlar mae laer de. Nar gardeuv narhaq luf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr heulof par kur cawq maqsiq. Aqsur-aq, aqkaq paw nae ป.ตรี dzawmawf nya laer aernar dzawle nya mae de. ABSB laer heulof-aer myanr taq mae. Nar gardeuv dzawle nar computer khawf ya dzaw, nar PowerPoint khawf ya dzaw, guiqlanq dawq khawfni ya yur-anr jeq dzawgeuf jeq yurdov-awr nae ya ngaeq dzaw mae. Nar smr khof tiq khof nar khawfni video ตัดต่อ janr-euq hmr heulof khawfni jav-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, nar mirnae kur kur cawq mawf mya. Yawqha daefzir Miqyaer gar mr-eu artiv teu tiv-anr artiv tiqtiv lavgor ma laer, caf keuv ka zmq nyani laejae ma laer dur nar dzawle nya taef-a laer heulof-aer kur cawq ma de. Gardeuv nae nar arsaq saq ma. Aqyuif aqnyir de, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf.